вац, цуьнан муха ду хаьа, иза я вуьйш вала, сах бала вац. И вийча, и Ӏайша, короче, цуьнца лелла хилар гучудолуш ма нисло, и нахала долу иза. Да, да. И Ӏайша Абу Бакре йоӀ ю. Цундела и Абу Бакре боху, да, Абу Бакре йоӀ нисбо аса. Цундела и Ӏайшиний цӀе тӀекхоллалийта йиш яц. И мел чӀогӀа леллехь, ца леллехь, и цунна езахь, ца езахь, хӀинца и условный виновник вац этого дела. И вийча, даже подозрение хили, даже на всякий случай вуьйр ву аса, вдруг хиллехь царна юкъахь цхьа хӀума аьлла, и вийчий хьо, иза зудчун тӀе хӀума хуьлуш нислуш ма вай. А тут такой серьёзный отец. ТӀаккха и цунах кхеравелла юхаваьлла хир ву аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цигахь кхин цхьа хьадис ма дай, ну, Ӏела вохуьйтина хилла-кх цо царна шен зуда юьллу, наложница ю хаьа цунна, цуьнан синий, короче, я лелла ву аьлла, цхьа таг ве аьлла, цхьа лай ве аьлла. ТӀаккха и вукхо иза каравелла, вочохь шеллуш, шен хӀу иза, иза йогӀунах гӀелваьлла, вочу хиъаш волу и стаг хьала а ваьккхина, короче, хьаьжча цуьнан и ваьӀна вуй хиъна, тӀаккха и ле ца вуьйш, Ӏада а витина, йо цӀа а хьавеана аьлла-кх цо, и стаг ваьӀна вара цо, цуьнгара ма даьлла хуьлийла дац аьлла. Иза меттехь билгало гучуйолуш ма ю иза. Гучуйолуш яц, цара шайн ахьадисехь гучуйоккхуш ю-кх и. Оццул доккха хӀума долу. Юкъаметтигаш оццул Ӏовдал хилла-кх уьш, представь, оццул йоккха книги, иза. ХӀан тамашийна ца хета, шаьш гучудоккхуш ду-кх и. Суна кхин хӀун тамашийна хета хаьий хьуна? Массо а хӀума хаьаш волу АллахӀо, короче, прямой СМС кхуьуш латтош волу Мухьаммад вац. И цунна хууш ца хилла-кх, и накъост, и ваьӀна волу, и лай шен зуда ю, и цуьнца лелла хир воций хьуна. И тамашийна ца хета хьуна? Хьуна тахана цхьа а масал хетий, Ӏела цига ваха а вахана, Ӏелина и гучудаьлчи, Ӏелас, хӀан, и гучу ма даьллина, тӀаккха хуьлийла яц аьлла цунна и ойла, цу тӀе а яхана, и юхаваларехь цхьа а мудрость хетий хьуна, Далла Ӏелан цхьа а проверка йина аьлла хетий хьуна? Иштта цхьа а представление яц, цхьа яц, я узкий цхьа представление ю. И Ӏайша оьхна хӀунда хьийзийтина АллахӀо шега прямой и СМС я? И СМС, вуй, связь дӀаяьлла хилла бац, царна дикка хьо ма хаьара, хье ма делли, йо, представь, иштта просто так шаьш придумывать деш долу цара. Оццул дукха хьийзийна-кх цара, и придумать ца далуш, просто бехке ю я яц, а придумать ца дан делла, кхидерг шадерг придумать деш Ӏа бехкина, иштта представить до я. Оццул месяц Ӏийна, мел Ӏийна, дукха Ӏийна-кх, и придумать дан хьекъал ца кхочуш ду, дац. Тамашийна ду, дуй? И шен дерг дукха тамашийна ду, боху. Хьуна, и ойла хӀума ду, хьуна, ойла хӀума ду. Султан, кхин хаттар дара сан. Хьуна и дийцарш хьан дийцина? Тхуна хӀинца а гучудевлла дацара уьш. Хьуна иштта хьайн дайша дийцина уьш? Вайн интернет юкъаяьлча дуьйна, уже 20 шо почти хан ю и дийцарш, ша йолу доступ Бухари, ша долу хӀумана, но бусулби атеисташ юкъахь йолу диспуташ, эцу хӀумаше со хьоьжуш ву, цара в первую очередь больной месташ бен затрагивать ма ца йой, хьан дин нийса дац аьлла, чутухучу вайн. ТӀаккха оцаьргара дуьйна, 20 шо минимум, уже 18-м точно ю суна, ша долу хӀумаш хууш долу. Оццул хан ю хьо, волу ю. Цхьаммо дийца ца деза. Ука, уьш хан ю хьо, хьо ю, хала дарий нохчийн мотт Ӏамо? Жима волчу дуьйна дӀа иштта Ӏамо ца беза, дац? Нохчий Бу де, нохчий шу хьалкхиймо. Суна хӀун проблема яра Ӏамо? Ӏамо безаш бара аса. Просто сан хьалкхийча ваьлла вара. Цундела боху аса, Ӏамийна тера ду иза, иштта, цхьа родной мотт болуш санна ца хета суна хьан иза, тӀелаьцна бу, Ӏамийна бу хьан иза. Иза допустимо ду, хьуна разница яц, всё равно и тӀевеанарг, ца веанарг хьоьга къастам лур вац, нохчийн мотт, даже тӀевеанчу чу. Декъашлур ву, Султан, ахьа доьшуш долу хабар ладоьгӀуш, хьо нохчийн мотт хаьа тхуна, хӀунда аьлча чӀогӀа атта Ӏамийна ахьа и мотт, чӀогӀа дика а буьйцу ахьа и. Цундела вац со, вац аса дика буьйцу аьлла нохчийн мотт, чӀогӀа Ӏамийна. Вац дера. Хьо нохчийн гӀиллакхаш ца хааро гучувоккху хьо нохчи воций. Да, Булат, чохь болу 99% нахана Ӏамо ам хаьа, со хӀинца брошюрки тӀе а луш, цара Ӏамийна долу хӀумаш дийна дахарехь сан цӀий чохь хилла. Иза ма дара ас. ХӀинца динера арабевлла шайна эшар ду аьлла брошюркаш Ӏамийна цара. Аса уьш Ӏамо ца еза. Нохчашна дуьхьал лаьтта дезар ду вайна, якобы нохчалла дуьхьал арадевлла вай динера бохуш. Аса и ца деза, хӀума Ӏамо ца деза, сан цӀий чохь хилла, жима волуш дийна да, царна юкъахь кхиъ ма ву со. Царна юкъахь бу. Царна юкъахь бу. Царна юкъахь кхиъ ма бац цо ша. Хетий хьо, иза меттиг гучудолар хьал. Ду, ду, зо, ма зо, вац бохуш. Нис бакъ бац. Ну, гӀо валахь, царна юкъахь кхиъчи, со уьш вега ху, царна санна мотт хууш, церан гӀиллакхаш хууш, ша дика хууш хуьлуш ма вуй, со вуй автоматом. Со Ӏарбо валахь, африканец валахь. Вац де, Султан, хьо царна юкъахь кхиъна валахь, ну, царна юкъахь ца хилла хӀумаш, царна юкъа дала гӀерта ма гӀерта. И ма де, и галдаьлларг. Кхиъна вуй хьо, окей, хьоьга цхьаммо хӀума а ма ца баха. Ну, тхуна юкъахь долу хӀума шу хилла бохуш, тхуна и хӀумаш ма дийца. Оха ца хилла боху, хилла бохуш, хьо тхуна шайтӀа санна дуьхьал ваьлла ву, и тхуна тӀедилла гӀерташ. Ма дилла боху нохчаша. Хьо Ӏаш вуй тхуна юкъахь, Ӏийна хьо дукха вахар. БӀешерашкахь шу Ӏийча новкъа дац аса. Ну, тхуна юкъахь ца хилла хӀумаш тхуна тӀе ма Ӏиттийша, дитийша тхо тхайн нохчалла дӀа а кхерча, дӀа а кхоьхьуш даха хьо дуьнен тӀехь. Я цхьа мостагӀа хьан яц хьан нагахь санна. Ца хаьа, яла, тӀаккха ца хаьа, это уже совсем другой разговор. Если это какая-то вражда с нами. Аша иза нохчалла диненахь яа ма яц аша, брошюркаш тӀера Ӏамийна, уьш яц шуна, существовать. Сан да-нана, сан нохчалла Ӏамош ду, и нохчалла гӀиллакхаш Ӏамош хьалакхиъна ву со, дац боху, мичара даьлла хьуна? Хьан боху, хьан аьлла хьоьга, тхан дац, и ца хилла тхан дайша. Кто тебе это в голову вложил? Ас эр ду хьуна, кто тебе вложил? Ислам твой вкладывает тебе в голову. ЦӀена хаза гӀиллакх, ца гӀиллакх, ша дерг хьуна, аса брошюрки тӀехь Ӏамийнарг суна чу чекхдаьлла ду-кх. Так что суна Сан да-нана брошюрка хилла боху ахь, суна, со хьалакхиъна ву, царна юьхь долу. Иштта брошюркаш хилла а суна хилий ахь дийца. Сан ден нана, сан ден да, сан нен да, сан ден да. Иштта брошюркаш хилла ахь дийца. Хилий? Цхьанне де, нана, да, нана хьекхда халиф вац, оццул дӀаяьлла ма яц. ТӀаккха ма дийца, ас боху, сан чохь болу, сан хьалакхиъна сан да-нанас Ӏамийна ма ву со, брошюркаш ма ца Ӏамийна со. Ну, Хьажал, кӀант, ара ма делахь. Нохча хӀара да эхь ду эр ду хьуна. ЦӀе гӀу йоккхур ю, эхь дӀа ма лолахь бохуш. Иштта дӀакхиъна ма ву со, гӀиллакх дац хьуна, хаза дац хьуна. Товзан, ахь тахана хаьржина некъан уверен ма вац хьо, вара и дайша ву эр дара. Свободен, хьо ма там уверен вац бохуш. Ты как можешь за меня решать, во что я уверен и не уверен? И муха дуьйцу ахь хабар? Кхеташ вац, как ты? Дайша бийча бах. Сан дайша суна, царна хьалха хьалакхиъна ма ву сан дайша, хьалха кхиъна ма ву со. Цара дуьйцуш дерг тидам беш. Далла хӀун хилла? Сужуд деш, пайхамар, Делан салам, салават дуьйш. Далла, Аллах, Далла, ца хаьа суна, Аллах соьга хӀума ца аьлла, хӀей, мичара даьлла хьуна Аллах суна? Хезий хьуна цо, олуш? Хьуна цхьа Ӏарбочо хьа а веана аьлла бохуш, и моьттинаш тӀе а лаьцна. Хьо моьттуш лелаш ву. Хьан моьтту суна тӀедилла ма гӀайта. Суна тӀедиллина ца, сан хийла къоман тӀедуьллуш вац, Султан. Товзан, шу и ца хилла боху, шу дуьхьал дойла а тхуна. Ца хилла шу, илла а била шу лаахь ца, ца хилла шу, йомаш боху. Ну, дайша хьехо ца беза вай гӀовшера, дайша хьо ма хьай итт поколени, пхийтта поколени, дайша. Суна сан дайша бойза, хьуна ца бойзар, сан бехк ма бац, хьан дайша хьуна и ца бойзна, хьо тхуна юкъахь кхиъна ву, юха тӀаккха. Хьуна тхан дайша бен ца бойзан, сан бехк ма бац и шу хилар. Шу цхьана хенахь хьадаьхкина, хьан дайша тхуна юкъахь хьалакхиъна бу, хьо царах ваьлла ву. Хьажа, Аллах сужуд деш хилий уьш, сужде боьлхуш хилий уьш. Ца хилла уьш Аллахана сужде боьлхуш, ца хилла боху ас вайга юха тӀаккха. Сан дайша ца хилла, хьан дайша хилла, сан дайша ца хилла, как хьайн дайша бийца хьо дукха, сан дайша ца буьйцу. Ма тамашийна да. Уй, царна сужуд дар ду позор, любой создание позор ю. Кхетий? Уьш ца хилла царна сужуд. Ас дӀабуьйцу ма нохчийн мотт дика ца Ӏамийна, ас дӀабуьйцу ма нохчийн маттахь кхеташ вац со хьан гӀайтарахь. Хьале, хьан дайша цхьа а делахь, де, Аллах теша ца хилла, ца хилий. Аллах сужуд де, ламаз деш. Ца хила Аллахах тешам, ца хила, аса дуй баа ваьру, аса Аллахах уьш теша ца хиларе. Цхьа ламаз деш ца хила, ца хила. Цара деш долу ламаз тахана хьадуьйцуш долу, и бакъ бусулба дино, мушрикаш, бидӀатчикаш бу боху и сан дайша, зуькарш деш. Сужуд деш хилий цара? Шайн языческий гӀиллакхаш лелош лела сан дайша, иштта ла ала а. Гуттар зуькар дӀадаьлча, ламаз ду, ламаз хан хилар, по-любому цхьа ламаз хан йоцуш ца хилар. Ламаз деш, суна дагадогӀуш, гуттар ламаз динарг Аллах Дала сужде. Вот хьан дайша дина, хьайн дайша юкъахь кхиъна ма ву хьо, хьо дукха иудаизм галда, хьо хьан дайша юкъахь кхиъна ву. Хьуна хьан дайша гина, суна сан дайша гина, сан нохчийн дайша гина суна. ТӀаккха уьш муьлш бу хьан хьекъалехь, Аллах сужуд дина бу уьш? Нохчий бу уьш. Уьш муьлхха хӀуъа лелахь, нохчийн гӀиллакхаш лелош, нохчийн Ӏедал долуш нах хилла уьш. Ткъа уьш сужде боьлхуш хилча нормально буй уьш, ба, хьуна нормально буй уьш? И сужде уьш бахнаш тхуна юкъахь хилла, уьш хьо санна цара юкъана баьхкина хьан дайша иштта аьлла, эгӀа а беш, и сужде эгӀийтина уьш, юха а тӀаккха и бусулба дин дерг ша мара-долу ца дийцина цара, юха а тӀаккха лечкъа а деш, пуьчаш буш, иштта хилла шу бохуш. Мухьаммад-пайхамар къийла къиъ бохуш, тӀулг бехка лелаш хилла шуна, Мухьаммад-пайхамар иштта хилла шуна, цхьа Делан пхеар хилла шуна бохуш, и тхан дайшна цара хӀунда дийцина хаьа хьан дайша, тхан дайша гӀиллакхаш долуш, Ӏедалш долуш, шаьш и ма-ворра дӀавийцаш, тхан дайша тӀелоцур воций хууш, тхан дайша иштта Ӏехийна цара. Шен оццул, шен сил дукха езаш йолу ПетӀаматан пайхамар велча, Делан салам, хӀун йисина хьан? Цхьа хӀума алийта суна, Тевзан. И 9 шо кхаьчча, йоӀ ялойн, цу хенахь цаьрга аьлча, хӀун эр дара те цара? И ала ма ца алий цара, и шайга хӀун эр ду хууш ма ца алий цара, ца баьхна уьш вай дайшка ала, хӀунда аьлча вай дайша дика боьдуш хилла царна. И аьлча шайн цӀоган кӀел мийра кхетар бу олуш хилла дац цара. Шича яло мегаш ду аьлча, хӀун эр дара цара? Султан, шича яло мегаш ду аьлча, хӀун эр дара цара? Вайн дайша. И вайн хуур дац цу хенахь, оцу хенахь сужуд даха лаьцна. Хуур ду, Султан, суна сайн гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏедалш дой, суна хаьа иза. Ӏамийна вац, товзан, хӀунда дуьйцу ахь? Ахь хӀун брошюркаш юьйцу, хӀай тага, хьан дайша хьуна брошюркаш елахь, суна сан дайша брошюркаш ма ца лора, сан дайша суна сайн гӀиллакхаш Ӏамадора. Аса Ӏамийна брошюркаш, со Ӏамо ца еза. Ахь хӀун брошюркаш ю ахь суна мер кӀел Ӏуьйцуш ерг, йоцуш йолу брошюркаш? Хьо тахана хьо всю жизнь евро. Ца еза, хьуна еза, суна мер кӀел Ӏуьйцу брошюрка, шу иштта хилла бохуш. Тевзан. Хьо ца кхета ас бохуш, хьо всю жизнь Европе. Со ца кхета, ахь буьйцуш болу нохчийн маттахь, ца кхета со, дика Ӏамийнарг, кхетар ма вара со. Хьо церан гӀиллакх. Ахь с акцентом буьйцу. ХӀан, тевзан. Хьо церан гӀиллакхаш дезало автоматически, хьо Европе. Ай, церан вообще хӀари-вари. Юха тӀаккха по каким-то другим причинам динера араваьлча, юха нохчашна мер кӀел хӀун тоха деза хьуна хаьа? Патриотизмица, короче, оправдаться дийр ду ас бохуш, тӀаккха нохчийн брошюркаш Ӏамо еза ахь. Хьуна гӀиллакхаш автоматом хууш дац, хӀунда аьлча хьо церан дахар дезаделла валахь, хьуна нохчийн гӀиллакхаш автоматом хуийла а дац. Кхетий со мича тӀе вагӀа аьлча? ТӀаккха хьан брошюркаш ца Ӏамийча, хьуна нохчийн гӀиллакхаш хуур дац, ткъа брошюркаш Ӏамайо ахь, сихка туху. ХӀай, кхета, Султан, хьан дайша тхуна юкъа баьхкина шайн брошюркаш, иштта деза, хӀара иштта деза, баьхкина бу хьан дайша. И кхета со, и шайн хӀумаш ду аша тӀехь дуьйцуш дерг. Тхан хӀумаш ахь ма дийца. Тхан, хьажал, муха хаьа, хӀинца со цхьана къайлачу къоман юкъа вуьйди, цара шайн гӀиллакхаш дуьйцу, кхетий хьо? Ас сайн гӀиллакхаш дуьйцу, ну, царна юкъа а вана, хӀан, и лабба шу гӀиллакхаш иштта ца хиллера, шу дайша иштта хилий боху, аса хабар ма ца дийца, сан яхь йолу де иза къомаца. И хьан яхь хуьлий тхуьйца, ахьа а дуьйцур дац и хӀума. И хьан дай брошюркаш ма еца тхуна, хьо дукха вахарг. Хьан дай брошюркаш хӀума а ца боху, нийса ю а ца боху, я харц ю а ца боху, шайн гӀиллакхаш ду шу дӀалеладеш, но шайн брошюркаш тхуна тӀе ма кхийса боху. Тхо Ӏаддийта со ма вац, шуна юкъа а веана, шу иштта хила деза, шу нохчий хила деза боху, шуьга дуьйцуш со ма вац, со а вац, со сан нохчий а ца воху шуна юкъа. Ну, шун ду тхуна юкъахь шу, илла-билла, шу дайша, шу дайша бохуш. Тхуьйца хӀун мостагӀалла ю шу тӀе? Шу нехан тӀе а лаьцнера шу дайша, тхан дайша. Шен юкъахь баха а бахийтина, латта луш, латта луш дуй, хаза паргӀат баьхна дайша бу аша. ТӀаккха и баркалла ду шу дуй аша тхуна олуш дерг тахана? Ткъа тхо муьлш бу а дуьйцу ца? Ца хаьа суна, Ӏамийна мотт, мичара Ӏамийна тӀаккха, тхан нохчийн мотт Ӏамийна вац со. Хьуна хаа деза хьайн бух. Мичара Ӏамийна? Суна сан нохчийн мотт сан дайша Ӏамийна. Да-нанас. Суна кхин мичара Ӏемар? ЦӀена буьйцуш хилча, ахьа мичара Ӏамийна, цхьана веана Ӏамийна бац, а юха со цхьанна метта веана ма ваций, сан дайша юкъахь хьалакхиъна ву со. Суна иштта хьалакхиънарг бен кхин Ӏамо, цхьаммо школе а оьхуш, да, школехь родной язык, я интересоваться дан деза вац со, хӀунда аьлча родной язык суна тоьачул хууш бу аьлла теша вара со. Кхин цхьаммо Хьан дайша хила бан мотт база буьйцу ахь? Муха сан дайша хила бан мотт ца кхета? Ва ахь ца бан, чӀогӀа атта эм и мотт цӀена Ӏемина суна, и мотт ца бара ахь? Бахара и хаттар динчуьнга, хаттар динчуьнга. А, хьуна цхьана Ӏемина хила, цхьана хьан веана Ӏемина хила безаш бац хьуна и? Логика мичахь ю вай? Цхьана хьан веаш бен Ӏеми мотт? Хьажа, хьо дӀавахана, хьо дӀавахана а волуш дахар, со кхаьчча волуш дӀавахана хьо Франция. Нохчийн мотт буьйцуш цхьа а вац. Хьуна хӀун мотт Ӏемир бу французаш юкъахь? Вай, конечно, и дайза, со цхьана веана хилча, Ӏемар бу суна, ле хала Ӏема суна, ле атта Ӏема, и ма де ахь аьлларг, чӀогӀа атта Ӏемар суна и церан мотт бохург, ас цундела цхьана хьан а веана, Ӏема ма бай хьуна и нохчийн мотт, юха тӀаккха а боху аса. Ас буьйцу ма нохчийн мотт, дика ца кхета, цӀена ца Ӏема дан хьуна иза. Делахь со мичара веана ца хаьа суна, цӀонтаро тайпа мичара деана? И дай шу галдаьлларг шайн, и бух байна шу, Султан, и бух байна хьан. И хьан бух хьа а лахий. И тхо а ца хьийза, Султан, ладогӀа цкъа, тхо а нохчий а ца хьийза беш, дуй? Тхуна хӀума а ца бо. Хьайн бух хьа а лахий, мичара девллаш, хьан дайша мичара бевлла бу. ХӀунда бевлла, муха баьхна, хӀун бахьана дара иштта нохчий юкъа бара. Иштта и хьайн бух кагийла тӀаккха цхьа хӀокху дуьнен тӀехь метта карор ю хьуна. Хьа, суна хаьа, тевзан, суна хаьа, аса муьшта хьа. Хьуна ца хаьа, хӀинца ца боху, хьайна ца хаьа, хьо мичара ваьлла ма боху, ца боху. Ас хьуна бах, хьоьху, хьан хьекъалца мичара даьлла ду цӀонтаро? Вай, сан бала бац, хьо мичара ваьлча, хьуна хаа деза, юха тӀаккха а боху. Не как-то. Ну, хууш дерг обязательно. Вай, хӀинца ца боху, хьайна ца хаьа, со бан деза, цхьаъ дуьйцу, ю важа дуьйцу ас. Ца дийцало иштта хабар. Ца хаьа, ца Лела, лела, хӀинца суна ца хаьа, со мичара ваьлла ца бахара. Дера ца баха иштта. Астагфируллах, хьажа, иштта дуьйцу ас хабар. Ца хаьа, ца хаьа. Хьо, хьоьху вац. Вай, ас хьоьга хаьттинчунна, им нохчийн мотт цхьана хьан веана Ӏемина хила безаш бац, цхьана хьан веана мичара цхьана, ма бутт тӀера чу ма ца вежа, а цхьана нохчийн мотт. Масал далош, элира ас. А, масал далош элира, а, иштта дуьйцу. Масал дала, ас как уж на сковороде, хьийза а деш дуьйцу хьайн, Султан. Да, со хилла, Султан, например. Хилуьйту хьо волчу хаар ца бу де, со, тойзан. ХӀара, и церан мотт кхуза эли цо, и церан мотт эр дац, шен мотт болчу цӀа а вочу, а цхьаммо вай, церан мотт бохуш, нохчийн маттах лаьцна хабар ца дуьйцу. А къамел хьанца деш шу хьаьжча, важный хӀума ду хьуна. Ну, къамел, церан мотт, нохчийн мотт, церан мотт хӀун долу? Нохчалла ценность хууш воцучуьнга ас муха дийца сан йиш ма ю, например, суна ца хетахь, цунна ценность хаьа аьлла, например. Хьажал, нохчаллин ценность, хьо чохь ца бадел, хьо дукхавар. Хьо Ӏарбо ценность тӀе а етташ, нохчаллин ценность бохуш хабар дуьйцуш ву хьо. Хьо нохчаллин ценность ца хаьаш мила ву хьо чохь, хьуна мила хаавелла нохчаллин хӀума ца дуьйцуш? Брошюркаш Ӏамийна жима свежий понятие ша. Цхьана а дац, хьо хабар де, хьо чохь хьадийш дуьйцуш бу нах, хьоьга цхьана а дац, хьо метта брошюрки тӀехь нохчийн Ӏедалехь яздина, хӀара карийна, важа карийна бохуш, цкъа цхьаммо хабар дуьйцуш хезний? Брошюрки тӀера Ӏамийна ю яц, например, суна. Цхьана а дац, брошюрки тӀехь хьо метта яздина, хӀара карийна, важа карийна бохуш, и брошюрка хьехош цхьа а нохчо хезний хьуна ву чохь? Хьеха хӀунда еш ю, вообще пал ма бу, къанвелла стаг хаза хӀума хьехош. Хьадийш тхайна дагахь ца хаадела шу, Ӏарбо хьадийш тхайна ца дозу дела, уьш ду оха ду, меттехь яздина хӀара ду, меттехь яздина важа ду бохуш, хьала а дохуш дуьйцуш. Нохчаллин тӀехь яздина хӀу меттехь хӀара ду, важа ду бохуш, хьуна цхьа а брошюрка хьала а яьккхина, я вообще дуьйцуш хезний оха хьо чохь цкъа а? Дика ду, ламанхо. Тхо Ӏарбой, тхо суьйлий, масийтта Нохчийчохь къаьмнаш ду, разные. Нохчийн мотт хууш. Ткъа хӀинца тхоьца Цхьа тӀом лело гӀерташ ду шу, я тхуна цхьа дуьхьал. Шу суьйлуш цӀийнний тхан цхьа а тӀом бац, шу тхан нохчий хӀума тхуна юкъе де гӀерташ шу ца хилчхьана, шу до биса гӀункий, винограднехь, боргӀанехь Ӏаш болу гӀункий санна, шайн паргӀат Ӏайш йолуш нах ду шу, шу цхьа а тӀом кхайкхош бац, амма шу тхан хӀума охьа а таӀийна, шайн Ӏарбо хӀума тхуна тӀекхосса ма гӀиртинехь, тхуна шу на мишень лаца цхьа а проблема яц. ТӀаккха бен летар долуш дац вай, дац и? Эр дац, шайн паргӀат дахийша, цхьа проблема яц шуна. Бе, хаза вай, лева. Прогноз чӀогӀа ю. Иштта прогноз елира сан. Прогноз, хьан прогноз иштта муха ю, хьан Саудовский Арави ю, мичара ву, Йемене цхьаьна дӀа а вахана, цигахь хьан Ӏарбалла лард еш, тхо нохчий шуна дӀа а даьхкина, цигахь шуна нохчалла тӀедилла гӀертий, тӀаккха и тайпа прогноз хьалато мегар ду хьуна хьайниг. Не, просто зулам къастало соь, зулам а дан арабевлла нах къастало соь дац тӀаккха. Зуламхой бац. А зулам хьан дер долу нах къастало соь, со Ӏарбо валахь, суьйли валахь, Африкера валахь. Разница ма яц, хьекъал ма дуй сан. Хьекъал долчун и миччара валахь хьекъал хуьлуш ду, доцучун хуьлуш дац. Сайн делла хьекъал ду сан тӀаккха, эцу хьекъалца ас и къастало соь. Гамо лацар дуьхьалера бахьана хӀун ду хьан, Султан, хӀунда лаьцна нохчаллица гамо? Нохчаллица гамло? Нохчаллица гамло. Нохчаллица гамо а лаьцна ца хилча, кхечу къоман хӀума нохчашна тӀедилла хӀунда гӀерта хьо, уьш хьан шу вара дас лелийна бохуш, и пуьч буч, и тӀедилла хӀунда гӀерта хьо? Пуьч буч, со ма вац, ас тевзане бахьа хьан. Хьан дайшка сужде ихнаш муьлш бу хьан хьекъалца бара, позорникаш бу уьш, я муьлш бу уьш? Сужуд хӀун ю хаьа, земной поклон олу цунах. Уьш муьлш бу бара ас? Суна хаьа, халхахтар оццул. Сужуде ихна боций, боху хьоьга хӀинца тӀаьхьалций, сужуде оьхуш лелла боций, дой, даже 80-х годах цхьа да ду ламаз деш, кхин цхьа ламаз деш стаг вац кертахь бохуш, и къанвелла уже чохь висинчу хенахь, цхьа воккха стаг хилар кертахь ламаз дан волуш, хӀунда аьлча цхьа велларг дӀаверзо, схьаверзо, ламаз деш волу стаг хьалха ваха везаш, и цхьа бош доцу мукъ шайн дуьйна, иштта дара. Юха тӀаьхьа аша тоннами и литература чу а тоьттуш, аша галдехира и нохчийн къам. Доккха ду, цхьа пятерёк йисна, и дуьнен йолу меттах а хӀоттур ду, да, ма. Лама, хьо вари оцу хенахь вехаш, хьо дуьненахь, эцу заманахь дагадогӀу, иштта и цхьа наггахь и буьйцуш болу а нах болчу хенахь, хьо ма вара дахар. Хьо дуьненахь вара вехаш. Аса и нах хьан дайш цара муха лоруш бара, и нах церан бӀаьргаш дуьхьал муха бара, и дагадогӀу хьуна. И бакъдерг ала. Ламаз деш болу нах, ай? ХӀа, иштта а буьйцуш болу дикий гӀо дӀадерза. Навес. Хьажал, уьш хьан бохуш. السلام عليكم ورحمة الله. Да здравствует это баьхчина дай ма. Султан, нохчийн мотт Ӏамош вуй? ХӀинца суна, зан оццул хаьа ца хаьара, представить де, суна уже дика хууш хилла. ХӀинца цхьацца болу нахаца чу-чу Ӏоттавелча, шаьш къиза нохчий бу бохучара, цаьрца дуьйцуча хаьа суна сайна хууш хилий. Башха кхин Ӏамо оьшуш хьал ду моьттуш вац. Хьуна хӀун аьлла? Пхьанна бугге вайча. И цу цига дехьа ца кхевдина, со цигахь кхиъ вац. Со кхиъ волу меттера мотт бен ца хаьа суна. Иштта хьал ду. Ибрахим, хьо ма вац Ӏарбошца гамло йолуш. Со Ӏарбо ву аьлла, суна вон го бина хахара. Къурайш дийнахь ма вац? ХӀа, вац, обычный. Хьан Дела лай ву-кх. Дела реза повезло тебе, хӀунда аьлча полностью Къурайш дийнахь болчарна, хашимичарна коренными зубами тӀера дӀаделла ву со лично. Хьан къизаниг ма ву тӀаккха. Со просто Дела лай ву, Дела. ХӀума дац, цара просто хьакховдинарг дац, юха назад дӀакховдина ду цаьрга, цара. Это, как бы, мо лично. Ну, кхин цхьа хӀума дац, хьан дац и церца? ХӀа, церан просто вайна хьаьвча стаг дац, и Назар, дӀа ца тоьхча ца долу, конечно. ИбрахӀим, ас хаьттинарг хезирий хьуна, и на вес золота хилла болу нах бац, уьш хӀинца представить, на вес золота а хеташ лаьлла, уьш хилла самый дӀаевлла последний хӀумаш хилла, уьш представить. Вай цхьана заманахь кӀезиг болу хӀунда дика а, вон дӀадерзо, уьш болуш дика ду-кх бохуш, вай баккхийнаш, баккхий бинчу. Уьш, на вес золота. ХӀокху ламанхошца буьйцу берш бац, кӀеззиг бен бацара вайна юкъахь цхьа наггахь бен ламаз деш, дика а, вон дӀадерзо, хьалха бохуш боху. И нах представить дой ахь, вай массара а Делахь ма дика ду уьш болуш бохуш, баккхийчара лелийна болу нах а, уьш на самом деле яккхий изгойш хиллачух тера ду, представить дой ахь. Ӏийза хӀунда ду ахь, Сабадин, Ӏийза дар ду ахь хьалха доккхуш даима. Ӏийза дар ду, изгойш Къурайш дийнахь берш вуй ахь буьйцуш берш? ХӀа, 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 хӀа. Нохчийчохь хилларш буьйцу ас. Нохчийчохь цхьа наггахь бен ламаз деш стаг волуш, совет Ӏедал долуш хенахь. Но цхьа дика а, вон дӀадерзо даьлча, дезча кара бора-кх вайна. Стаг дӀаволла хуьлийла, кхин хуьлийла и, разница ма яц. Всё равно иштанаш безаш дика ду-кх шу долуш боху. Лелла бу-кх баккхийнаш, например. Ма понятие ца хилла церан, ца хили, мила лара веза, мила ценить ван веза. И нах ценить бина-кх цара, представить дой ахь. ХӀун аьлла хета хьуна, ИбрахӀим? Эцу хьокъехь бахара ас. Хотя бы дийца а ца дуьйцуш, Ӏад Ӏийча волийла дац. Зуькар деш берш вуьйцу аса, мушрикаш. Я, зуькар дой, зуькар дой, юха ламазахь сужде а оьхуш, сужуд хӀун ю, земной поклоне а оьхуш. Чуть ли не белха а боьлхуш Деле, и зуькар дочу хенахь чуть ли не белха а боьлхуш Деле. Шаьш лайш ду а бохуш, зуькар деш. А? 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 Если б не Ахмат Хаджи, я считаю, народ практически, если б не Ахмат Хаджи, я считаю, народ практически исчез бы с планеты. Вай аьлла, достойно хӀума хета шуна боху, да, са? Со хьекъал доцу нах, оццул хир бу аьлла ца хета хьуна. Хотя бы промолчать дан дезара аьлла хета. Я не пойму, хьо цхьа мушрикаш буьйцуш ма ву, уже актуально боцуш ма зуькарш деш, Аллах знак послать, ширк деш. Уьш хӀун деш бу разница, я? Уьш Далла сужуд, земной поклон еш верг хьуна мила ву ала? Земной поклон нохчийчо еш хуьлу. Ашхаду биллах. Хьуна мила ву ала земной поклон йина волу стаг? Земной поклон хӀун ю хаьий хьуна, ИбрахӀим? Цхьа хӀума хотя бы промолчать дар волий ма ду бахара ас, цундела ма дийца шайга, ца кхочург ма дийца, хотя бы цхьацца долу хӀума промолчать дай ма хьуна, Ӏа тӀе боху, и ду сан. И насихӀат гӀамаршкахь хӀунда ца до ахь, нохчашна? Цхьа цецвуьйлуш, цхьа цецвуьйлуш хӀунда дуьйцу ахь, я не пойму, цхьа. Оццул великий умыш вовшахкхетта йолу чат ю хӀара, ИбрахӀим. Шайн иштта Аса-м цигахь мовлид ца дойту, Ӏарбаш цхьана метте ца вулло. Нохчийн мотт Ӏамийна. Нохчийн мотт Ӏамийна, Ӏавен, тхуна хӀун дан деш ду? Дера вазло. Ярам болуш, болу нохчий шо дара, бакъо елла суна, хьо ма. Дера ца елла, хьо, хьо кхайкхина веана вац со нохчи. Ва хӀу нохчи тӀе ца лоцуш хилла. Султан, хашимит ваца, аббасит вац, ну. Тайпан боху муха ду, ца хета. Хашимит вац, мила вац. Вообще тайпанаш ма дац цигахь. Дац, да. Вообще. Тха просто, да, нах диканаш, вонаш делить беш бу-кх. Адам ду я адам дац, всё. Кхин цхьа а разделение яц. А цуьнан адам доцучу зударий дӀанийсабо, цунна мегаш ду шуна, ду, ду, ду. Хьажа, Султан, кефирши. Ша бехк. Шайн цига пустыня иштта, нормально, шарикат дӀа хӀунда ца хӀотто? Вариант яц, выгодно дац, хӀинца хӀотта. Да, хьовса дезаш. Тхуна тӀехь выгодно ду, дуй, иштта, кхелкеш. Шун тӀера дӀадоладелча, может, кто знает, юха кхузахь хьакхача там бар бохуш, иштта сатуьйсу. Далийтийша, хьажа, Султан, я хьан дайша, Ӏарбой болуш я нохчаша тӀелаьцна уьш, хетий, тӀелаьцна, хаза, юха тӀехь, хаза нохчийн мотт Ӏемаш хилла, дӀаса шу дерзо гӀиртина, гӀуллакх. Хьажал, хӀинца, иза ламаршкахь дахар таделла, хӀинца шуна ток ю, газ ю шуна, дац, хи ду цхьана даьккхина далийна. ХӀинца хьо, Ӏарбой орамаш хьала а баьхна, со Ӏарбо вара, суна цига вара дай баьхкича латта цӀа вала ара, суна гражданство лур яра аша аьлча, хӀун дийр дара хьуна цара? И баха а дийр дара цара аьлла хета суна, хаза а хеташ, хьалур яра. Ну, тӀаккха дан, муха эр ду цхьа, благодарность дӀалуш. Хьажа хӀунда ца хьожу, хьан шанс использовать хӀунда ца йо ахь? Цхьа проблема я, баха оьшур дац. Цхьа проблема яц. Цхьа хала долуш хӀума дац. Ткъа ас бохучу муха хета шуна алийша, и цунна хаттар, ас, тхо Ӏарбой дика ду, оха ца леладо и хӀумаш. Аша хӀунда бо шайн дайша сийсаз бан, хӀунда гӀерта шу боху, оха ца бо тхайн дайша сийсаз. Шу хӀунда гӀерта шайн нохчий сийсаз бан боху, шуьга боху ас, как араб, как араб говорю. Шу хӀунда гӀерта боху шайн дайша сийсаз бан? Шайн дайша юкъахь на вес золото хилла болу нах таханлерчу дийнахь. Султан. Эс хили, вуьш хили, Ӏарбо мах дӀавора лерам. Путёвка ялвалле сан. Не, цигахь иштта цхьа жима бисмилла, шарикат, меттах даьхкина, иштта джихад. А. Дела, кхачун башхо йолуш. Ӏарбой, иза Далла Ӏеса бу. Дуьненахь цкъачунна Далла Ӏасал бен. Далла Ӏеса бу, де Дела, вит Аллахьан Ӏеса бу, валла. Нохчий къоман да присосаться дар иштта нийса дуй те, цхьа жима, цхьа по шарикату иштта дӀа а хьа кховдуш иштта хила дезаш дац, именно нохчашна тӀехь иштта опыт. Нохчий, ца нохчий, разница яц вайн, адамал дӀадаьлла долу адам ду. Цундела бас, Ӏарбо мах боху ца лаьа? Царна, вай ницкъ кхочу барамехь, хьехар дан йиш елахь, хьехар дан дезаш ду вай, хьо а ву хьехар дан хьан йиш елахь, суна хьехар дан дезаш. Разница яц, диканиг хила дӀа а саца, Ӏа тӀе йиш яхь, аьлча хьо хилла шума а дац, хьо цхьа нохчи гина, Ӏарбо мах дӀа а оьхуш шуна хьехамаш веш, я суьйли мах дӀа а оьхуш шуна хьехамаш веш, я цхьанна, короче, шу хӀума а бохуш веш. Ас хӀинца дика ду со, как араб къамел деш ву со, ас бах, шу нохчий, Сабина, хьо в каком поколении ву нохчашна юкъахь? Сан шайла поколение шу нохчаш. Ас-м, эхь ца хета шуна шайн дайшна иштта ле бах ас. Мас да хийцалла шу нохчашна юкъахь? Ца хаьа суна. Ца хаьа суна. Суна, масий, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, 12, 15 аьлла ца. Ну, цхьа хӀума хаьа суна. Шу шайн 15 поколение дайшна луьйш ду таханлерчу дийнахь. ТӀаккха суна со ца кхета. Хьан иштта хьан хӀун бара бу, тхо тхайн дайшна лийча или тхо, оха тхайн дай базбича или оха цхьа? Бала. Почему иштта? Шайча са ца гайташ, якобы, хӀун ю иштта? Якобы шу динера арадовла бахьана. А, со бала хӀунда бу, якобы динера арадовлар бахьана, опять же, нохчалла. Какой-то нохчалла, дукха цӀена а йолуш нохчалла ю, шу понятие яц, нохчалла хаьа суна. Ну, вам это надо щас говорить. Не, хьажа, тхуна мегаш ю, нохчалла мегаш ю, тхуна еза ю иза, тхуна цӀена ю иза, тхуна близкий ю иза, по душе ю иза, шу санна цхьа. О, хӀун ю иза, лайш лелабарий, там, зударий насиловать барий, наложниц луьйчу. Шичой бахкош, там вешех бисина зударий бахкош, йиша ялуш, йоӀ ялуш. Короче, вообще, къаьхьа ма ду. Нохчий сужде, нохчий земной поклон еш товш вуй? И ала соьга? Земной поклон, земной поклон, я хӀу да, хьан вообще хӀу бал, шу хӀу бал вообще? Аса-м хьан юй нохчий чуьра земной поклон товш юй, сужде яхар цхьаьна? Хьан еш ю иза? Хьан еш ду ганни? Разница ю цигахь и земной поклон хьан еш? Ю дера, ю дера, разница муха яц? Ю дера, муха яц? Нехан тӀе а вийцина, нехан цхьа, церан, короче, тӀулгашна поклоняться. Ну, адаман яра нормально ду-кх, дуй, адаман, ну, адаман поклон. Вообще дика дац, вообще дика дац поклон. Аса тӀаккха сан хаттар простой дара. Суна таханлерчу уважаемый хаза нехан санна беза нах буй, аша ца магабахь и Далла сужде а оьхуш, вай дайшна юкъахь хилла болу дешна нах буй, дика а, вон дӀадерзо хьалха бохуш хилла болу. Уьш ца хиллехьара, и тӀелаца цхьа а лела, хӀора дацар, дацар, дӀаволла, хӀора дацар, дацар. Хьажа, шу юкъахь йолу разборка хец, хьажа, уьш дӀа хӀунда ца йой, дӀа хӀунда ца ерзош? О, 1400 лет хьалуш. Уьш тхуна юкъахь. Чучьяч, дац, аббасийч, амиячш, разно, короче, къурайшийч, хашимийч, хӀинца юкъа бевлла, разно, хьабашийч, хакъабисчи. Шай и цхьа жима дела, цигахь родина нуждается, короче, патриотах, героях, короче. Цхьа жима тег яц, что ли? Со, масала, гуттар са поколениеми нохчаш юкъахь кхиъ ву со, суна безразличный дац, например, кхузахь дерг. Например, олу, безразличный, да? Астагфирулла, астагфирулла. Безразличный дац суна. ХӀунда аьлча, ас ма-аллара, со цӀонтар ву. Машалла, машалла. Султан, цхьа хаттар дара, хьо до Къурайшех ву лиэц Нохчийчу баьхкина болу? Къурайши де ву йо? Ца Къурайш ца хаьа суна, со цӀонтаро вуй хаьа суна, со вевзачун со мила ву хаьа, со мичара хьаваьлла ву хаьа. Нехан корта лаза ца боккхуш. Нехан корта лаза ца боккхуш, тӀаккха хьо нохчи ма ву. Нахана загадкаш стенна хӀиттайо? Загадкаш хӀиттош со ма вац. Загадкаш мичахь ю цигахь? Сан хаттарна жоп лан лаара суна. Сан хаттарна таханлерчу суна лераме хилла болу нах, шуна уьш оцу кепара нехаш меттана бу шуна, бах ас. И баккхий нах, шуна нехаш меттана бу цара сужда дина аьлла. АллахӀ Далла сужда до боху. Султан, хьажа, Султан, хьажа, хьажа, хьуна, хьо пайхамарах вешаш воцуш, хьо тхуна мила лераме ваха гӀерташ ву, тӀаьхьа. Пайхамар дуьхьа ас хӀун дийр дара хьайна хиъ? Ахь цхьа хӀума ца до пайхамар дуьхьа. Российский Федерация закон бухахь хиъна Ӏаш ву-кх, АллахӀ ву, пайхамар ву, хьайга переселение е аьллашехь, тем более Ӏарбо волчехь хьо дӀа а вахана, хьайн шариӀат долчехь хӀунда ца Ӏа? Ӏарбо юкъа дӀавоссо пайхамар суна-м карор вац цигахь, Делан салам. АллахӀе ялх айти, пайхамаре хьадисаш хӀунда ца хьокху ахь? Цхьанна метта уьш тхоьга тхан дайшах лерам беш дац шу боху, хьо пайхамарах, АллахӀах вешаш ма вац хьо. Далла ларвойла, ца ваша. Дера вац, Дала ма ларвойла, АллахӀо ларвойла боху я. АллахӀо аяташкахь бан ма боху хьо, лицемерие ма боху, ша лютый карор ю. ДӀа хӀунда ца воьду? ДӀа хӀунда ца воьду? Хьан пачхьалкхаш ма ю, бусалба пачхьалкх. Собар де, хьуна Далла аьлча хӀун новкъа ду? Хьан цхьа а Дела а вац. Дала аьлча новкъа ду-кх, новкъа ду. АллахӀ ма ву ахь вуьйцуш, Дела ма вац. Дела ма вац ахь вуьйцуш. Хьоьгахь ю и видео. Хьоьгахь ю и видео, охьа ша нохчийн мотт Ӏама беза бохуш. ХӀокху группи чохь, Ламан Марзо группи чохь ю шуна голосовой. Хьалате, солдат, хьага, йола, хьалате. Соь ба. Ца ба, ца ба, халиш. Хьан желание хилча, любойчун. Хьо мичча шера хьавеана вала, хьо муьлха къомара вала, хьан желание, мотт Ӏийно. Хьо нохчаш юкъахь Ӏийчий тоьӀна, мотт, хьо нохчаш юкъахь кхиъчий тоьӀна, церан мотт хууш хир ву хьо. Нийса дац, хаза Ӏема суна мотт. Харц хабар хета. Султан, дӀаяла, собар де, Дела собар де. Харц хабар хета. Шу йовсарш. Собар де, цхьа минотан Ӏуьрг дӀалакъе, дӀатӀехъяла. Ӏуьрг дӀаовла хай шу Ӏарбошна вообще. И шайн Ӏуьрг дола долуш, Ӏарбо хилай хилий шу. Шу пайхамар бо мудак, цо шен Ӏуьрг дола долуш. Собар де, дӀаовла. Ӏуьрг дӀаовла, нохчан вали, ублюдок. Ӏарбо боьха. ДӀаяла, Ӏарбо. Хьан уггар цӀелле лагу кега тӀулгаш хьоькхуш, урамехь битта йоьдуш, хьайн Ӏуьрг ца хуьлуш, дӀаовла, Ибрахим, дӀаяла, цо хлеборез, нахана дӀахазийта ма езара, ублюдкаш. Цхьа минотан дӀакъо дӀаяийша, Ӏуьрг. И нах дола ца дича, шайн ши пӀелг бу йилла, Ӏуьрг дола ца дало, шуьга доккха хӀума дац и. Аьлла, шу педофил ца олу шен Ӏуьрган дола дало. Хьан желание хилча, Ӏамош ма буй, любойчун. Хьо мичча шера хьан веана вала, хьо муьлха къомара вала, хьан желание ю, мотт Ӏийно. Хьо нохчаша юкъахь Ӏийчийта хьуна. Мотт со, хьо нохчаша юкъахь кхиъчийта хьуна. Церан мотт хууш хир ву хьо. Так что хала ца Ӏема суна мотт. И хьан Ӏамош ву, Султан? Эрам ца ваьлла? Ма дера и сиха арийтур. Ма доккха хӀума ду. Иштта присосаться а дина, шайн личинкаш яц, Ӏарбой, суьйли, массо а Ӏуьргахь чу гӀерташ. Юха вай дебилаш ву, короче, мага а гӀаттам, продюсер. Хьан яьккхина, ублюдкаш. Вай дайша цхьа да Ӏеха а дина. ХӀинца шу шайн дайша хӀунда ца деша? Бохуш, цӀог йойуш. Хьо пайхамарах я Аллахах, я ни хрена хьайн динах ешаш ма яц хьо, Султан. Это Российский Федерация закон бу вахийна. Хьо хӀун деш Ӏаш ю хьан, мотт ду, хьо ницкъала хьан яьлла, ницкъала лаца а лаьцна. Яло дӀагӀо хьайн гӀамаршка. Хьан Аллахий, пайхамарий хьадисаш аяташ, хьадисаш къобал де, ублюдок. Хьан еана гарза вал нохчашна. Дела, Теслас, иштта, и хӀума дуьйцуш постоянно, и хӀума вайн чу детташ берш, иштта, короче, вай къомах хила йиш йолуш бац уьш, туда-сюда, иштта, суьйли, уже подозрительно, короче, хуьлда нах. И дуьйцуш всё равно цхьа полностью цхьа принимать ца дора ас иза, Дела, иштта. Всё-таки там есть что-то, иштта. Гуттар а чӀогӀа хьан чу детташ вай вуй цхьа, уже цхьа подозрительно. ХӀинца бамба, кху чу чу волуш, кху мухӀажир, кху век цхьа уьш яц, цхьа пиявкаш санна, цхьа присосаться ду. ЦӀонтаро Ушаковаш дӀаволавеллера, дуьхьал гӀуллакх ца хаьа моьттуш. ЦӀонтаром, да, юкъа вайтан субин хила йиш йолуш ву, это понятно, но иштта юкъаш. Ахри, хорошо, допустим, бохуш тӀе деле, юха ахри, мегар ду, вуса бохуш тӀе деле, и дац волуш уже, дехьа велира иза, ша ца витча. Хьажа, хьовсийша, субин вашал дац. И хӀун ду вай? По сунне иштта, Къурайшар цара лелош хӀума хила иза, исключительно вай хӀума ду. ХӀинца хаьа суна, вай-м дуй хаьа суна, ютуб йой, цхьа церемони йой, целый цхьа семья тӀелоцуш хуьлу. Нормально, шайн интегрироваться а дина, Ӏа ца хаьа хӀокху нахана, дац. Цхьа кхин бохуш хӀума а дац, цхьа юкъа а волий, интегрироваться а дай, пайда а хуьлуш. Цхьа къоман хьо юкъа витарна, хьан дай юкъа бахкийтарна, маьрша нахана юкъа вайтарна. ХӀан-хӀа, обязательно, поломать дина, шай бича хьа а беана, короче. Шай цигахь болу бича хьа а беана, вайна тӀебилла. Бахтал, и дукха интерес. Маршалла ду шуьга, хӀун хилла? Султане, марша вогӀу, Асан. Султане, Ӏарбоша тӀелоцуш ду тхо чохь. И дийр болу тхо хьабаьхка йолчуьнгара. Султан веанера шу? Веанера. Де, эхь ца хеташ дерг, миза ву хӀума дац. Видео шен яц ца эли, муха хетон? Хьалла видео ма аьлла, и хӀун видео юхи? Исламан марзо чохь йолчу и видео аьлла. Муха хетон? Аса хаза хӀума ма олу, яхтах ецун боху. Иштта долу бер туьйсуш, буй хьакха, зударий насилуют, шен дайшас, туннанин урамехь вуьйцуш лаьтташ бехлуш, нах пытать бо, нах бойуш, лело, ублюдок, пайхамар ю ала бохуш, йолийна лелачун хӀун яхь хетар ду? Пайхамар ма хилий, керладалийна нускал санна яхь хеташ, хӀара вуй те иштта бара сан, дац бара. Керладалийна нускал. Хьан дегӀ могуш хилар, хьуна хазарий и хабар, хӀун аьлла хета хьуна, цхьа комментарий еш ма вац хьо. Суна хӀокху тӀе хаза хӀума дац. Со хӀинца бен чу веана вац, со балахь ву. Ӏийса вац, Ӏийса вийцара сан хӀара. Уггар интересный моментахь чу ву, вай сразу наб кхеташ ву хӀара. Дац, кхуно ю хотта оцун, хӀун хир дара олий? Записи я задумался, вроде. Ӏийса, хьо муьлхачу породера хир ву те, кегийча? Ша кего вале арий кхин вац суна, да? Хеттарш дан ма дуьйна, я, тапа аравеллачуьра. Цкъа забаренна коьрта чу ца деана-кх суна. Иштта тӀедаьхкинчарна юкъара вац те со, ца дайша аьлла. Забаренна коьрта чу. Минотана ойла йина яц со. ХӀорш шайна хууш лаьтташехь шаьш юй хууш, проститутка шаьш хьадаьхкина дуй хууш. Вообще, представь, де под ойла косить. Шайн дайша луьйш ма ду шу. Уьш хӀун ду шайн дайшан луьй? Дер дац тхо-м тхайн дайшан луьйш. Шу петушиный дайша яц шу, Ӏарбой ю, шу насилие, маньякаш, убийцаш. Уьш цара тхуна хьан а деана, хӀара подсунуть дина долу, хӀара хӀума йий идеологи. Даже тхо шу дайша вообще тӀохал дӀабар, хӀара идеологи яц, хӀара дерьмовый аш тхуна коча туьйсуш йолу. Тхо хӀара юьйцуш дара, шу цхьа личность тӀе дегӀадовла лууш, юхаден совцаьрца могӀа бетташ, дина къам тӀе йоккхуш, шайн ден хӀун а дина хьалаций. Цундела хӀинца аша бакъвелла тхуна полностью шайн, тхуна кӀезиг бала бара шу, аморальный ублюдкаш яц шу дайша цаьрца. Ну, аша и подсовывать веш, шайнаш Ӏад бита, тхойнаг хьалха ваккха бохуш. Ва хьой санна вай таханара хьавиллина хӀокхара вай хьалха. Полный дӀаяьлла хӀума ю-кх. Представь, де, кхин ца яц, полный конченый ничтожество. Маршалла ду шуьга, массаьрга. ХӀинца чат чухула байта делаш санна, иштта вай цӀахь болу нах бац, цхьа вай кегийрхой цхьа, царна къуло лелаш, иштта и питанаш туьйсуш, вай нахана юкъахь и къизаллаш цара яьржина ю. Бакъ ма ду шуна, ас просто сайн даггара дӀабоху шуна. Сайн иштта цхьа хӀума гинчунехь даим соьга сан коьрте догӀу, Дела, нохчи хуьлийла, нохчичун и тайпа хӀума дийр ма дац боху. ХӀунда аьлча дукха йолу хан нахана юкъахь яьккхина, и шайн дерриге гина ву со, цкъа и тайпа къизаллаш гайна а вац со нохчашна юкъахь. Нах хӀинца хьийзо гӀерта, адам хийцаделла, цхьа хӀума а ца хийцаделла, эс тайпара. Иштта къизаллаш яло адамашна тӀехь дуй, даим аьлла ас дац, хуьлийла дац и нохчи аьлла. Нохчаш ца леладой. Цхьа даха хьаваьлла ма вай, и мила вала. Ткъа цуьнан хаа ма хаьа дон, шен даккхийдинарг. И дойла яц. ХӀара нах алсам хилла вайн юкъахь, суна моьттучул а дуй. ХӀинца хӀун оьшу цунах сайт чухула ведда лела? Ла а ца ла, эс тӀе дуьйла, ла, эс тӀе дуьйла бохуш дац. ХӀокху тхуна хӀара гучудаьлла, нийса, иштта дац хӀума бохуш, юха кхидӀа а эгӀо ца гӀерта хьо. Иштта хьан бохуш бу-кх уьш дуй. Со иза накъостех ца кхеташ, дика хан яра, хӀунда аьлча оццул дӀадуьйцуш долу хӀуманах вай муха ца кхета бохуш дац. Сайн хьекъалца бан ойла ма дац иза. Сайн цига ваханчу хенахь гайна суна Ӏалийла аьлла. ДагадогӀу шуна, ас даим аларх шуьга. И нохчи ву-кх со, сайн бӀаьргашкахула хьаьжна со, везан Дела, оццул еза ю моьттуш ю бохуш волу меттехь, хӀара нахана тӀехь хӀара боьхалла, хӀара къизалла лела а ца йоьчу хьал хӀунда ца узу те цара аьлла. Жуьгтича масал далора, церан иштта ма бу, ваша иштта ма бу. А хила ца ло-кх хӀуъа дичи Ӏарбало. Хьо мел чӀогӀа хила лиъча ца хилало. Иштта ситуаци, и нах вайн юкъахь бу, мотт буьйцу цара, и вай кегийрхой Ӏехабо цара, и йоккха проблема ю-кх вайн дуй, и вайчаьрга достучаться муха дийр дара те, ма леладе, ма Ӏехадайта шаьш. Вовшах къизаллаш ма лелае, и боьха хӀумаш дуьйцуш берш уьш бу. Вай дуьйцуш дацара, мегаш дацара, эхь дара вай. ХӀинца хьалхалера истори, хьовсуш, генара ма яц имам Шамил веанчунах, эца юьртахь болу нахаха, эца Ӏаш болу. И хьаша дӀа ца вала, представь де, шайн дӀайийна йолу посеваш хӀаллакйойту цара, шаьш шагӀахь дойуьйту цара. Дукха ца хуьлу, но всё равно бойу цара дуккха нах лекха уьш. Шайн хӀуманна тӀера ца бовла. Иштта тахана хӀара нах бу-кх цхьа басалцане, чу гӀерта, дӀа чу гӀерта, ой, хьажа хӀара иштта ма ду аьлча ца кхета, хьажа хӀара иштта, хӀунда аьлча вай долу хьекъал, менталитет яц-кх церан. Уьш мичча баьхча кхетар болуш бац уьш. Единственное, цхьа хӀума дара цара дича чӀогӀа дика Ӏад айча уьш дуй. Уьш Ӏад айча дикар дара, хӀара ведда лелаш, хӀокху кхочуш йоккхий, догги йоккхий, вукхахь йоккхий, массо а меттахула. Иштта цӀахь нахана юкъа лелаш ма бу уьш. И аьшпаш боцуш, и нах Ӏехабеш берш. Вайна хиъна таг дӀа муха вала веза а хиъна, вай цкъа а таг дӀа а ца велла, вохкавелла висна а вац цхьана. Зуда муха яло еза а хиъна, зуда ца ялош висна а вац цхьа а. ХӀора цхьа подмена понятиш еш, цхьа хӀумаш делдо, шайн шуьгӀ даьхна хьаьлла чӀогӀа ду шуна бохуш. Салан со ма Ӏехийна цара. Сон дага ма догӀу, и хьан иштта до, иштта до аьлла. ХӀинца и тезетехь сингаттаме меттехь меттах бовлуш, тӀом болчу нах цхьа адам сингаттамехь ма дарий ду, хаа ма гӀаре хуьлуш дерг хӀун ду, цу хенахь дукха деш эца советский армехь хилла дара, тӀаккха хаарх ду, хьал муха ду. Ну, далахь, кхерар да, уггар дог кӀетаг хузахь, ху ду хаьа вайн къоман дог кӀетаг. Иза гӀазкхашна и хӀума дац, и инструмент, вай чу-чуьра аратасийта, и шолгӀа тӀом чу а беана. Иза шаьш иза дерьмо чухула объяснить дина царна муха дан деза. Дуьненахь ваха террористаш беш хӀума тхойгахь ю шуна диканиг. И полностью цу тоьх, и терроризм, и исламский международный русский. Цу чухула вай къамган мохк хьаба ара а тесси, цхьа цхьа да. ХӀинца цу арахь долу дакъа дац, представь де, цаьрга тӀехь связи юьлуш, Ӏарбой юкъа шу цӀа дахка меттиг яц шуна бохуш. Прикинуть дай ши. Просто ойла йой шу, шу цӀа дахка дахьар даций, шу дуьтур даций цӀа даьхкича. Представь де, Иванний Ӏарбой ву-кх вай латта тӀехь дола деш. Муха хета шуна? А Иван араваьлчи, хӀинца вай царна бу бохуш беш кхаъ, хӀан-хӀа, вай, короче, Ӏарбой кӀелахь йийшина Ӏахкийта вай. Шуьга дӀадуьйцуш дерг и ма ду? ХӀан-хӀа, вай Ӏийр да, цул шаьш хӀинццехь шайн тӀе таӀае шайн хӀара. Халачу йоху проституткаш долчу дӀагӀо шайн, бусалба дин, ицца тӀулгана хьалха ракам хетий, лай дӀайовлиш. ХӀета шу? ХӀара хӀума шайна лаахь, шайн нисса шайн чохь лело дош, хӀара урамехь а даже дуьйцу тар долуш хӀума дац, шу гар дерьмо ю шу вонючий. Урамехь а. Шайн чохь, шайн кертахь ракам хӀиттина елла дӀайуьйр ю шу, но урамехь хӀара балбалай, валбалай бохуш, кхин цӀог дойур дац аша Нохчийчохь. Воккха стаг, воккха хилча, дог гӀелло я, иштта дӀа ма хӀутту и воккха стаг вац. ТӀаккха цо, цуьнан там Ӏамийна, тӀаккха вовшашкара хьа а оьцуш, цхьа массо а ма гӀелделла дукха цуьнан воккха хилла, ницкъ гӀелло, мел долу ма дӀадолу. Иштта шен цхьа ламаз деш, шен дагахь Далла Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, лелийна цара. Вай хӀинца бай дӀайиллина ма яц и полномочи, хаа ма хаьа вайна иза. Железный занавес яри массарна ма хаьа, хӀинца салан дӀайиллина ма ю. ТӀаккха хӀора хӀинца хьадеанарг, цара хӀора еш йолу направлени, эца тӀулган направлени ма йиний цара бакъдерг аьлча оцу КАБан иштта дан ма дай, шайн нишкара воьду меттигаш цига дӀаерзе, цига тӀе ма ерзе, оцу агӀор ерзе бохуш. Цара юкъахь вайн лелош долу хӀумаш ду уьш. Ткъа наха цхьа хӀума ду моьттуш лелийна, иштта дан ма дай, олуш ма дай, Ӏуьйранна беттан пича, суьйранна гуча болу олий. Но тахана шен массо а ма вайн хаа долу делча нахьа, и тӀелоцуш бац уьш. ТӀаккха вай, хӀан, тхо реза дац, оха иштта лелийна дац, тхо иштта хилла дац, эй, тхо стигалара охьаегна ма дац, хӀинца иштта цхьа нахера хьадаьхкина нах ду тхо, бохуш лаьттачехьа, хӀан-хӀа, бохуш, хьийза доккху цара хӀума дуй. Но вай хӀуманна тӀехь совца хаа деза бахьа сан вайн. Вай цкъа а велларг ца висина, вахкавелла цхьана метта. Лерзу ца ялош, кхин а ца висина, дукха хьо и хӀумаш хьахадо цара. Хьийзош ду цара, хьийза дайчий гӀуллакх хила ца деза церчунах. Иштта гуш ду суна хӀара тахана. Не надо дон. Цхьаьллиг цхьана Ӏарбоша вай тергал ца диний хаьа вайна, цхьа а ма доций, цхьа а ваша воций, пича буй, дешнаш ду уьш просто. Дешнаш ду, кхин хӀума да дац. Харцо ю, гучала харцо. Ткъа дӀататта еза кхой дуй. Не вай дуьхьа, вай тӀаьхьенна дуьхьа. Цара вай Ӏехош ду шуна. КӀентий, вайна юкъа лелаш бу шуна и нах, Делан дуьхьа бу. Суна просто сайн халкъ дон иштта хуьлийла доций хӀара хӀума, иштта дан ма дац цара. ХӀинца Шамилс муха бахара, бусалба динехь хуьлийла ма дац иштта пича ботт. Салам ветеранас бахара иштта Асланбек хьагӀайначарна. Асланбекина ца гӀара хӀума. Ни тӀе ца гӀара, ле Шамилина ца гӀара, ле суна ца гӀара, кхин дуккха бу-кх уьш цӀераш, ле ЖагӀарина ца гӀара кхин. И хӀумаш дойуш дацара, гӀа ца гӀара. Иза ваша чу хахкийла вара корта хьалайбан. ХӀинца салан Ӏамийна ма бац цо мотт. И тӀевеллира-кх Султан эца хазуьйчу. Дукха хан вай цо мотт Ӏамийна болуш. ХӀинца хьан ваьлла вайна хьехарш дан волавелла дац. Хуучуьнга а дуьйцу цо, ца хуучуьнга а дуьйцу цо. Адам ледан гӀерташ бу уьш. Вайна юкъа лелаш бу дуккха нах иштта хӀумаш дуьйцу. Ткъа вайна аш теша а теший иракара хӀиттало. И ю-кх вайна хилла йолу проблема. Цундела ма ду вай, шен чуьра дина дуьхьал бойла дац, вай дац иштта бохуш лаьтташехьа, лартӀехь ца кхета адам. Ну, кхечу беш бан бу хьан бохуш. Ну, дуьхьало, сразу дуьхьало йо. Со вац Далла дуьхьал ваьлла, ас ца боху, Далла кхоьллина дац, дӀаса аьллачунахьа кхета уьш. Ну, догӀа дерг муха ду ас, и хӀунда дой цара аьллачунахьа, уьш иштта бара хьалхалернаш хьуна гина, хьуна бойза уьш. Хьоьга уьш а бийцина бац цо гӀара? Бу. Вот ахь кхета хьо левеш ву йо. Меттам догӀу адам, бакъдерг аьлча, шен кхетамехь дӀаделлачу ду и хӀума. Хьан ойла е, ойла е, хан ло цунна, подумай. Просто так лелаш вац шуна. Шен хӀума цхьа Султан, Султан боху шен дай докъой гӀой. Хо, цунна даде. Хьо къаренца мел дукха хир ду хаьий проституткаш. ХӀунда аьлча гӀазашна хаа ма хаьа, кхузахь нохчий бац шайн хӀуманна тӀе дӀабахуш, алсам хила би. ЦӀахь чул а алсам бу хьуна шу къаренца. ЦӀахь чул а алсам. Вайн тӀом баьлча, вай тӀом бечу нахьа, вай нах лазош, дӀаса иштта движенеш йолчу нахьа, уьш дукха беш арабевлла, ас шуьга хьалха элира, со веанчу нахьа бухахь 3000 ву аьлла, со цецваьллера, 3000 нохчи ву аьлла. Гол тӀе ког баьккхина Ӏаш вара со, любое время связи вер ву аьлла. Юха цхьа бутт, ши бутт баьлла, бакъ ма ду шуна, со связи ваьлла. Цхьана нохчи кара вай один, цхьаъ вац карош. ХӀокху хьабаьхкина соьле боху. ИбрахӀим, вара ву, латвелаш. ХӀокху хьабаьхкина соьле, кхинаш, массо а къаьмнаш ду, нохчий бацар дуй. Нохчий шайн цӀахь шайн хӀуманна сагатдеш бара, лазийнарг шен ранаш лечить деш вара, иштта ситуация дара вай. ХӀорша а догӀна, цхьа тата ма даьлла вайн юкъара бовча, тата ма даьлла юха хьа а богӀий, цхьа дохко доккху и тайпа. Юха вайн юкъахь цхьа хӀумаш юьйцуш лелаш, билбел лелаш ма дац. Фича бочу нах хилла уьш чӀогӀа догӀна. Суна просто шайн утро царна гайна и нах дац, и хӀун нах бу цара шаьш, бакъ ма ду шуна уьш. Шаьш безам ма баьккхина цара шайх дац, хьан мел гуш беш бац цара. Оццул нах бу-кх уьш дай. Уьш муха битина а ца хаьа суна вай дайша чу, Дела, хьуна бакъдерг ала. Цара, короче, цхьа ши юьхь гайтина хир ю-кх цара. Под маской хила хир бу-кх уьш дай. Иштта шаьш дӀабаханчохь меттах болу-кх уьш. А Европа шаьш хьайоккхур ю бохуш лелаш бу уьш, царна табай чу боху уьш. Йо, селхана муха дуьйцуш дара, шу царна дӀагӀойша цхьа бохуш. Оццул боьха мышление ю-кх церан дай. Сам шун бакъдерг хаалахь дац, Ӏийса иштта цхьа коьртачохь ву со, вана Ӏийса мила ву те аьлла. Оццул дуьхьал хӀунда волу аьлла, дуй? Цхьа дуьхьал волу-кх и хӀуманна дац, муха далахь иштта лело деза, уьш иштта дика хила ву, массанхьа ма ду и бохуш. Дац, дац. Цхьана меттехь нохчий цхьаллиг цхьаьна хьехамаш беш хилла а вац, тхан Дела тӀелаца бохуш хилла а вац. Единственный вай хуьлуш болу тӀомаш и вай латта тӀе гӀур бу дуй. И ша вайна тӀелеча бу дуй, вайна дац цхьана а дӀа а дахана тӀемаш бина. Цхьаллиг цкъа история хезна дац-кх, нохчаш дӀа а бахана цхьана. Единственный Сирия бахана, ИгӀа бина церан идеологи тӀе гӀур. И Украине буьгуш бу, кхин случай вай дуьнен тӀехь хаа яла хезна яц. Мелхо хьатоьхча, ас лаьмнашка хьаладийга-кх цара вай. Дуьхьал вай латта кусок ларъян гӀерташ. ХӀинца йийсина меттиг шес, да, иза Украина, Сири, вуй иза, Азербайджана, Армянский, Молдова, дуьнен тӀе украинца, Украина кхеча а ца кхочу меттиг ца бисна, дукха нах хилла. Ца хилла нохчий интерес хьала а яьккхина, просто дӀабигина пушечное мясо санна лелош иштта хилла. Ну, нохчий гӀуллакх хьалха а даьккхина, нохчий завоевание шести иштта хилла бац. Хаьа суна, Ибрахим, Карабахехь Шамил уьш хилли, дерриге, хаьа суна, сан цхьа вуьшта вайна латта хьадаккха дахана хилла дац вай бахийцам, хӀинца вай шордийр ю хӀара меттиг, кхин иштта латта хьадогӀур ду вай. Шамил царна гӀо дан вахана вара иза, хаьа суна иштта случай. Цхьа сахьт хьалха дара иза, Булат хьаьжа вара и гӀуллакх обсуждать деш. И нехан латтанаш тӀе ца летар, и нохчий иштта шайн латти тӀехь веками Ӏаш хилар, и хӀун билгало ю хьуна аьлча, и в высшей степени развития ю иза, хьо иштта. Хьо а дика развиться дича дуй, хьан лайш ца лелабар чӀогӀа важный ма дай. А иштта развиться дича, Хьо иза примитивный хӀумаш тӀера охьа а вуссий, хьо адамаллин тӀе, адамаллин новкъа волу, хьо адамаллин новкъа ваьлча, хьо нехан лулахь-кулара латтанаш хьадагӀеш тӀе ца лета хьо, иштта, и цуьнца объяснить ца далуш ду иза. Цу юкъа догӀуш кхин хӀун ду хаьий, хьо тӀом эцна вахча ахь цхьа нах, хӀетте юкъахь зударий, бераш хуьлу, баккхийнаш хуьлу, и къизалла хуьлу, хьо цхьана метте вахча. ХӀокхахь цхьа явна цхьа тӀемаш беш болу нахана тӀе а ван гӀо дича, иза кхин хӀума ду, ца дича дика дарий, но хилла кхидон. А хьуна иштта миччахьа дӀавахча, масала, украинчун тӀе еччаг, массо а берий, зуда, воккхий, жимий, иштта ма бай цара беш болу тӀемаш. Иштта хӀумаш лелийна дац бахий сан вай. ХӀокхахь до цхьа поле тӀехь бу, уьш дӀаечча, цхьа ечча дон лелаш Украина. Не, не, Сирия лелийна вай. И вай хӀуманна тӀера цхьа дӀахьой хьо цхьа русский мир или арабский мир, или я не знаю, цхьа нехан хӀуманаш обслуживать дан волавелча, цигахь хуьлуш ду иза. Это уже как бы нохчийн юхьа. ХӀинца Сирия лелийнарг вай церан латта уьш дахана ма дац и дон, вай цхьа бераш ма дай дӀадига. Вайна хӀума кхаьчча яц цунах, ле хӀума да дац. Иштта вай нохчех хьалаьцна аьлла бахара сан, вай ца лелийна йомаш. ХӀара цхьа нах дӀабахана, цхьа нах царна Ӏеха а белла бахана, церан идеологи тӀехь бу уьш, Украинехь берш гӀазкхийн идеологи тӀехь бу. Бац вай нохчичунна. Вайн абсолютно оьшуш дац кхуьш. Иштта хьагуш ду суна. Де, и палестинцаш бац вай чу бахкийтинарш. Уьш хета суна самый опасный. ХӀинца цара даржор ду шуна шаьш вай махкахь. И султанийн накъостий бу-кх уьш. Да, да, и султан, наверное, умножитель ду. Иза-м кхин проблемный дац цара уьш интегрироваться а дина, мост хала ца лелош, иштта дӀатӀайича, просто шайн и цхьа юкъа церан цхьа. ХӀун ю иза, цхьа гӀазкхаша санна господство над всем миром еш, да? Цхьа таймашина, иштта имперский коьрта чуьра чӀогӀа ю, цхьа таймашина юкъа церан. Ас цу поработить йина массарна тӀехь. Ну, согласись, Ибрахим, хӀинца хьажа, и палестинцаш схьабаьхкина болу. Царна атта ма дай шайн религи вай чохь яржо, потому что вайчара лелош ю цара и религи. Им легко. А вайнаш Сири дӀабаханча, а цара религи ма лелийний. Цундела ас бохург хӀун ду, хӀинца хӀорш схьабаьхкина шайн религи распространять атта ду-кх царна вай чохь. Яржо дац. Атта муха ца хуьлу царна, зелёный ма ю эс тӀехь елларг. И первый меттехь ду бохуш уже хабар ца го хьуна, дуьххьара бусалба бу, тӀаккха нохчо бохуш. Ай, уже первый меттехь ма ю царна, зелёный гӀуллакх елла-кх царна. Цара и даржор ма ду, цхьа шеко йоцуш. Шайна оьшуш дац а дой, просто шайн дуьхьа дац, шаьш лакхара хилийта дац, шайна дика хаьа, шайна чӀогӀа хаьа, хӀумма а ца хаьа цигахь хиъча. И Ӏамийча хьуна хӀумма а ца хаьа. Цундела ма боху ас, уьш бу самый опасный берш. Кхерам бара цунна гуш, кхерам хӀун бара, тӀаккха хӀинца шаьш шайн гӀуллакх чӀагӀделча, тхох хӀинца нохчий даччарах хӀун дан дагахь ду шу, хӀун план ю шу бохуш, даьллера хабар ма хуьлу шу. Вообще, хӀен нах кху чохь ладугӀуш болу мухӀажирш, шуьйли, Ӏанди, де букъа, гӀоза лелайо шу национальность, шу хьадевлла меттигаш, шу хашимизм, шу къурайшизм. ГӀоза лелайо аш, шуьга бохуш цхьа хӀума дацара. Тхуна тхайн мохк маьрша бала лаьара хӀен нах. Тхуна нормально маьрша даха лаьа тхайн махкахь тхайн мотт болуш, тхайн махкахь тхайн самобыт йолуш, тхайн махкахь тхайн национальный интерес йолуш. Кхечу шу къаьмнашца, шу мехкашца юкъаметтиг лелош. Цаьрца доттагӀалла лелош, иштта даха лаьара тхуна, шуьга а хӀума ца боху, шуьга цхьа интегрировать ца дина, шу цхьа кори хӀума ецчи, хӀума лело гӀерташ сага а вац, и хьалха цхьа дари дацари бохуш, вообще непонятный цхьа хӀумаш ду дуьйцуш. И хӀинца вообще 21 век ду вайн. Шу граждан хилчарна, шу просто оцу махканний, оцу нохчийн къоманний шу ямарт ца хилчарна, нормально, шуна а дахар хир дара тхуна дерг, шуна а ма ло оха. Иштта тхо цхьа маьрша а ду, вай хӀинца, короче, тхо цхьана эр туьйсур дуй, тхо цхьа легаш Ӏовдар дуй, тхуна цхьа дийр дуй бохург, и дӀадаьхна шайн коьрта чуьра. Вообще такого невозможно, что цхьа нохчаш шу бида идеологи тӀе дехьа ца довла, тхайн хӀуманца никогда шун тӀехь хӀума лелор долуш дац. Тхайн йолу маршо ю, иза луш ю оха, шуна лур йолуш ю. Просто аша тхан мотт, тхан культура хӀаллакйина, тхан шаьла самобыт хӀаллакйина, шу чун тӀе дехьа ца баьхча. Шу хьан юкъе даьхкина, шуниг даже специально цхьа школа шина, цхьа дина, шу ненан мотт шу биц ца байта, я дайн мотт ца хаьа суна. Шуна цхьа услови хир ю цигахь. Демократический мир юкъе даха гӀерташ ду тхо, цивилизованный мир ю, цхьа шу праваш ущемлять гӀерташ, еш дуй шу, мухӀажирш луш ду шу. Шун цхьа шу лаглаца гӀерташ кхузахь саг вац. Хьуна хотя бы мостагӀалла ма леладе, накъостий, окей, ца хилчи проблема яц, как бы, коренной ца хилчи. Ну, мостагӀалла ма леладе. Шу догӀу Российский Федерация, вот Мухосранск чохь Ӏийр ма ду шу тӀехь, тхо маьрша ца долу. Суна цхьа иштта обращение кхаьрга ца яа, кхуза цхьа разный хӀумаш дуьйцу вай, цхьа оьгӀаз дахний, цхьа хӀун яздинарг шу, суьйли юй, шу хӀара юй, важа юй бохуш, ну, набелли хӀинца маршонна тӀе тӀедехкича, вот, вайш мохк, вай дайхир, вай вахийча, оцу наха бохуш, наоборот. Тхайна дерг шуна дӀахӀуттур долуш ма ду цига. Просто мостагӀалле, ямартло ца лелича. Цуьнга меттахь, БоргӀанийн йогӀун, Виноградный йогӀун, Кункех юьзна шайн паргӀат Ӏаш бу, цхьа а проблема яц, цхьа а цаьрга хӀума бохуш вац. Нохчийн хӀуманаш охьа кагйина, шайн хӀума нагахь санна тӀедилла гӀерта уьш гӀункий хилийла, царна шайн меттиг гойтур ю. Иштта Ӏад Ӏийчахьана, Султан, хьо, хьоьца берш, хьан гергара нах, цхьа а проблема йоцуш дехар ду-кх шу, элира цо. Просто и там, и мухосранский, и шу, и Ӏарбоши, цу юкъахь дахар доций хаа ма хаьа шуна, всё равно нохчашна юкъахь долу дахар, хьо цхьатерра маьрша хуьлу хьо масерца. Иза ца хууш ма дац шу уже юкъахь, Ӏийна а ду шуна, гина а ду и шадерг. Полностью шеца дӀанисвой, дӀахӀотто цхьана могӀаре. Иза шуна, иза дӀадер ма дуй шуна, и мухосранск аша хьаялича, и русский мир аша хьаялича, и Ӏарбоши, и вай амал, и цигахь суна разница ца го, цхьа а гӀаьсташи, Ӏарбоши, просто цхьа жимма и цхьа халачи, и мотт, цхьа жимма разный хилар ду, цу гуш тха, гӀиллакх я церан дац цхьанна. Цхьатерра. И гӀурт хьабеача шуна юха цу юкъахь дахар суна ца хаьа, дезаш далахь, цига дӀагӀур ма дарий шу. Оцу дахар юкъа. Ну, шуна хӀокху кхузахь дика хета нормально, комфортно, маьршана юкъа. Цундела кӀел когаш ма тисса. Наоборот, иштта цхьа маьрша долу цхьа агӀо, и дӀаяхийта, да, накъосталла ца да, просто Ӏад мукъана хӀунда ца дуьту аша? Шаьш шайн когах, короче, герз деттар санна ма хуьлу. Нисбо, Ибрахим, нисбо, Дела реза хуьлда. Сан юкъа мнение, цхьаннега бусулба хӀумма а ца боху. Сан чохь бу бераш, суна тӀаьхье хьалакхиъна, шайн ламазаш деш, ас цаьрга хӀумма а ца боху. Шайн дан лууш дуй, де, шайн дан лууш долчо ма де. Оха ма ца боху бусулба нахе, махкара арадовла, тхан къам Ӏаддитта, иза законаш Ӏаддитта, арадовла ма ца боху царна. ХӀорш шайн бусулба дин закон хӀоттийна, бусулба воцург охьатаӀо гӀерташ бу. И нийса ма дац. Бусулба дин нохчашна догӀуш дац. Шайн лело лууш делахь, шайн леладе, шу цхьанна цхьа хӀума ца бахара. Шайн леладе шайн бусулба дин. Но закон ма хӀоттаде шаьш бусулба динций. Тхан нохчалла Ӏаддиташ, кхин хӀумма ца боху шуьга. И цара дуьйцуш долу хабарш, но хала хуьлу боху дерг аьлча. Галдевлла, шу нийса дац бохуш, и дешнаш дац, адамаш шайна юкъахь нийса ма ца хуьлий, цхьа нахана юкъахь хьо галваьлла, хьо нийса вац бохуш, иштта дуьйцучунахь адамана мотт тӀе дуй, хьажа, ткъа тен тӀехь галдевлла, хӀума ма ца боху дона. ХӀинца хӀокху чохь иштта хьахош ду. КӀентий, со гӀункаш юкъахь хилла шуна дона, со гина шуна цӀеллиг цӀа, и нах аьтта хетта, жимийла, воккхо, цӀеллиг цӀа цара царна иштта хӀумаш дийрина ма вац со, предвзято дуй, лесо, лесо накъостий. Единственный цхьа случай ю оцу Хасавюртахь, и суьйлаш шайна дов далар, цара гӀо дош элира, и вайн тӀом баьлла, дӀаболабелла хан яра, шу дайа дезаш дара аьлла дац, цхьа гӀуллакхана дахана дара тхо. Эццахь и дош лаца делара, тхайна хӀума аьлча а тӀаш дара тхо, реза боцуш бара уьш, гуш дара тхо нохчий дуй. А вуьшта цӀаллиг цӀа цаьрга хӀума бохуш дац, цхьаллиг цхьамма. Ле вай дайшца бех цӀеллиг цӀа суьйли махка бан, вай дайша суьйлиш царний хӀумаш диллина бац ду. Цхьа нагахь случай хуьлу, но это не значит, он дерриг адам иштта дуьхьал даьлла хуьлу. Ткъа каждый второй аьлча нийса хир ма дац. Цхьа сотни один цхьаъ волуш хила хир ву, а не так дона, цара лелош дерг санна. И цуьнан а даьлча Ӏад Ӏаш ма дай, бӀаьргаш хьаббина, хӀума дац кхаьлла дай. Кхетар хир бу кхош лош, кхета дагахь бац уьш. Юха хьо галваьлла олу, юха хьо нийса вац аьлла. Дуьххьара бусулба хила веза. Ма Делахь хир вара дона, бусулба дика далара. Муьлхха хӀума хьаэца реза ву-кх со, муьлххачу къомигара дика хӀума дуй. Ас бакъдерг боху шуна, любой адамигара хьавоьду. Немцочуьнгара машина шен хууш велира со, царна санна, ас и хьаоьцур дара, любой адамигара. Но суна хӀума дина дац болу нах, вон нах бу уьш, боьха нах бу хьуна бохуш, и сан чохь пропаганда а луш, и сан некъа бага а дуьллуш, цхьаллиг цхьа вон болх бина доцу къомана мостагӀа хуьлуьйтий, хьайн коьрта чохь дац, уьш цхьа вон хӀумаш тарйой царах, иштта лелар, и нийса ма дац, и пропагандаш. Иза вай лелош йоцург цара лелийча нийса ма дац, и дукха хӀумаш вара цу юкъа дохуш. ЦӀеллиг цӀа ши жизнь гина воцо жуьгтичунна ле воло. Ну, цкъа а хӀума дина дац цо, цуьнан гина вац, хӀара цуьнан луьйш ву, кхо цуьнан эшар локхур ю, ша къаьхьа де дийр ду хьуна бохуш. Цундела боху ас, маца хилла вай дайша дона, дӀа а йохуш, некъа латта хьадохуш, бераш дойуш, зударий бойуш, хилла ма дац. Цара Ӏеха а деш лелош ду-кх вай дона. ХӀинца Азербайджано ша оццул хилла дац, цуьнан латта воккха ву иза стаг, дуккха а сел даккхий бераш дара цуьнан. Ша оццул хилла дац, цуьнан шу латта, шу иштта хилла ду шуна, Дала са бохучунна. Даим гӀайгӀане воьдий со, иштта муха нисделла те хӀара, Дала са бохуш дац. ТӀаккха кхетта-кх со дона, муха нисделла. До, и царский ерриге и тӀехахкалуш дац, и арда нах лара ца луш, леча, леча, леш, хьадехкина, хьадехкина. Жима де, оцу кусок тӀе тӀе дагӀа дуьтуш дац кхо дона. И селхана гӀазкхи бар, теркйисте екъа еза, наурский агӀо иштта дӀаекъа еза бохуш дац, и планаш хӀиттош. ДӀа цӀера дохуш, схьадохуш, хӀара забар ма яц вайн тӀаьхьа цара латтош ерг. Оза къулхӀ ба бохий, хӀинца аша эцу тӀера дӀадолуш, иштта хӀо тӀе дерза, ва шу муьлш бу те хьажа ваханчунна, лий, хӀара ма бардак ю аьлла. Оцу бардаке хӀунда кхуьйсуш ву стаг? Религия теша, хьайн ма луъу, хьайн Делах теша, хьайн хьална цуьнан юкъахь ма дой, духовный, цуьнан связь ма ю. Хьо велчий, хьоьца царна цхьа нах ма бац кешнаш, хьо ю. Иштта хьайн кийрахь латте и хӀума. Ахьа дахь хьайн ламаз де, ну, не так, хӀинца цара лелош дерг. Хьажа вай чӀогӀа отсталый ма ду вай, вай берашна Ӏамо дезаш долу, совсем хӀокху дуьнен чохь дӀалелаш долу Ӏилма ду. А не так до седьмом веке хӀун хиллий, хӀун ца хиллий, цо цуьнга хӀун элира, и мича вахарий, дочо эмкал яхийтинерий, хи да эмкал тӀе йогӀу гагийна, хьажа, ас чӀарбан вахийтинера иза, ас хӀинца говран тӀехь хьан цо хьан вогӀуш, вогӀуш хи ца хуьлучу хьан, хьан цара гина ас ца бу и бохуш, и сказкаш ца вуьйцу. Ӏумарца дона, дӀабайъарий свеча, важа веанчунна, кхиниг латийрий, и бохуш, и даже «Что? Где? Когда?» юкъа диллинера цара и вопрос. Ма боттан пична ост. Уьш конкретно шайн дӀакхоьхьуш хилла нах бу, шаьш цара язйина йолу истори тӀехь. Вай кхечу кепара ма дуй цара, адам Ӏехало. И пича ма ботта боху, ас кхин ма ца боху. ГӀункиш цӀаллиг цӀа хӀума аьлла дац шуна вай. Ле, ас вилишка ца аьлла, уьш хьан ца баьхкича. Хьалха-хьалха боху шуна ас. Ле, хӀинца дац кхо цаьрга хӀума бохуш. Но уьш ма бу. ЦӀиллиг цӀа дӀагӀоттана, биг суьйлий байа беза бохуша, хабарш дуьйцуш цхьана а меттехь нохчий хила вац. Оха шу латтехь шу дуьтур дац бохуш хабар дуьйцуш нохчий хила вац. Цара дуьйцуш хезаш ду-кх шуна. Тахана цхьа Делан къинхетамца чул хьага йиш ю-кх. Цхьана стага дийцича ца теша там бара. Иштанаш хила тарлора ца теша вай. Но тахана шайн массарна а гуш ду-кх иза. Шу дайа деза бахара сан, тӀаккха хила ма хеттий тхуна цигахь, цундела тасадалар нисдалара тхан. Но тхо юхадевр долуш доций, тем более, хьан дуьххьара чу етта йолаелла хӀумаш яра, юхабойлара-кх уьш тахана. Тхо кхин а вала дагахь вара цигахь, вала дан, до того новкъа деана. ХӀунда аьлча, шу дайа деза аьлча, сан йоӀ, сан нана, сан йиша, сан ваша, иштта нислуш дара массарна а тхуна. ТӀаккха кхидӀа догӀун хӀун дуьйцур ду цигахь? Цундела узабелира-кх уьш тхо, тхо дала дагахь дуй хи, сайцарна тасаделла. Иштта и хӀумаш нахагара дуьйлуш хала хета, ахь ца деш дерг кхечо лелош ца тов хьуна. Ца аьлла шуна вай цкъа, аьллахьара уьш Ӏийр бацара шуна эццахь. Гуьмсехь, вуй, БоргӀанехь, и кхидӀа Винограднехь уьш иштта лелар бацара шуна. И пич юту цара дукха дерг. Пич ботта тӀаьхьарна цхьа ма алий аса. Цхьа сурт гина-кх шуна, цхьа бераш хьалха а даьхна БТР тӀехь. Делах эхь ца хи, цхьаьллиг царна, цундела ма аллара, Джохарс, безбожникаш ю уьш. Вай ду бах цара иштта лелаш. Вай семьяш хьалха а йогӀий, вай бераш зударий хьалха а гӀерта, вай царна тӀехьа а хӀуьттий. Оццул боьха, харц хабар дуьйцу цара. ХӀинца имам Шамил вуьйцучу хенахь, а как бы вот эти мухаджиры, там, дагестанцы, они, наверное, думают, ну, я не знаю, наверное, кто-то действительно, может, так себя ведёт, поэтому думают, что там личность имама Шамиля, когда там мы говорим в негативном свете, что это связано с тем, что он вот дагестанец был, а не чеченец. Ну, нет, это не так, иштта дац иза. Дагестанцаш там, если там у нас на первой, на второй войне там присутствие дагестанцев, оно позитивно. Там позитивно как бы это выглядит, да? То, что там помогали. В частности, там, в первую войну, потому что во вторую войну это уже там интерес был не в какой-то помощи там национально-освободительному движению, а уже там установление идеологии. Ну, просто проблема здесь не в том, что он дагестанец был, а проблема в том, что для нашего народа он вредный, этот персонаж. Почему? Потому что он сделал всё, чтобы вот это национально-освободительное движение, его перебить в статус установления шариатов и установления идеологии. В связи с чем поддержка народа, всё это сопротивление, то есть противопоставление одних другим. Это мы всё видели вот сейчас, вот в этих вот последней войне русско-чеченской. Активной её фазе она ещё не прекратилась, потому что никакого политического завершения этой ситуации всё ещё не произошло. Ну вот то, что во вторую русско-чеченскую войну происходило, точно мы это видели. То есть, если в первую войну чисто национально-освободительное движение, оно чётко вело свою борьбу, во вторую уже, или её можно даже целой одной войной назвать, да, потом вот этот период паузы двухлетней, когда нам начали распространять вот эти новые идеологии и противопоставили наш народ лбами друг против друга, уже появилась вот такая некая ненависть, некая там друг к другу уже враждебность. Что и повлияло, это я сейчас придумывать что-то не должен, там сами идеологи всего этого, Дугины, Удугины, Джамали, Гайдары, всякие Воробьёв, вот это, потом все вот эти там Халимовы и прочие, кто в этом участвовал, они сами это прекрасно знают, и Дугины это чётко своим курсантам рассказывают, как они эту операцию провели. И вот это вот, то, что произошло, там нового ничего не придумано. То есть национально-освободительное движение перебито в статус идеологического, и вот это противопоставление, оно послужило тем, что мы всё как бы проиграли. Мы проиграли эту битву, мы как бы понесли поражение. В отличие от того, что в первую войну было. И вот то же самое произошло и в прошлом. И из-за того, что мы не сделали правильный вывод, не сделали правильный разбор полётов, правильно это не озвучили, правильно это полностью не изучили и не информировали своё общество, это повторилось. Поэтому это повторилось. Точно так же, как при имаме, как его русские называют, вот этот Мулла Шамиль, вот этот человек, которого дагестанцы вышвырнули из своего Дагестана, аварцы. И правильно сделали. Они, ну, это опять-таки, это по легенде, да? Там неизвестно, он вообще вышвырнуть, не вышвырнуть, дагестанцам он вообще мешал, не мешал. Просто к нам эта персона пришла, как будто бы вышвырнутая из вот этого своего аварского там поселения откуда. И этот человек переводит, является одним из активных деятелей, который переводит наше национал-освободительное движение в статус идеологического. И вот там начинается противопоставление народа друг другу, установление каких-то шарикатов. Вот у нас идёт война с русскими, мы хотим от них освободиться. И тут же, в то же самое время, нам какие-то идеологии устанавливают. Надо установить шарикат, там надо установить слово Аллаха, надо установить во всём мире халифат. Люди, которые пытаются отстоять свой самобыт, им ещё дополнительно им взяли и чё-то навешали со стороны, и взяли их туда, переключили всех. Вот это вот произошло, вот это нам не надо. Нам нужно это изучить полностью и информировать своё общество, что так нельзя поступать вообще впредь. Что никакого ни национально-освободительного движения, ничего, какого-то света в конце туннеля вот это вот дело, оно не несёт. Оно просто каждое наше какое-то, вот эту нашу активность, да, по отношению к своей свободе, там, независимости, оно просто подавляет его, и потом и эту же программу тоже сворачивают в оконцовке под русский флаг. И вот что нам главное, а не чтобы там каким-то дагестанцам навредить. Вообще, при чём здесь, зачем этот человек, если даже он у аварцев является героем, зачем он лезгинам герой, кумыкам зачем он герой, табасаранцам зачем он, даргинцам? Если для них он как кавказский их сосед, как бы близкий там по духу, тогда у них и Джохар Дудаев должен быть героем, да? Они же тоже аварцы, даргинцы, например, или там кумыки, или я не знаю. Для них тогда должен быть Джохар тоже героем. Джохар, там, Масхадов. Если они как бы хотят какое-то в своей среде национал-освободительное, что-то патриотическое развить там среди молодёжи и так далее. Но тут такого нету. Тут почему-то и эти люди за него цепляются, за этого Муллу Шамиля, и все за Муллу Шамиля цепляются. И Мулла Шамиль ведёт наш народ чеченский, противопоставляя вот так лбами, как и сейчас, вот это ваххабизм, хаттабизм, всяких Хаттабов, всяких Халимовых тоже всюду, короче, понапичкали нам. И точно так же нас противопоставили. Вот это вот всё, оно ведёт движение к полной, к прекращению, короче, сопротивления. Чуть-чуть мысли я потерял, но ничего. И вот так это происходит. Поэтому дагестанцы, которые там на Шамиля сейчас поклоняются, там где-то он прыгал 16 метров, пророк ему руку подал. из этого, из могилы своей, там, пятое, десятое. Это, казалось бы, неплохо, но вот этот вот персонаж, да, так вспомнил я мысль, я хотел сказать, несмотря на то, что этот человек устанавливал шарикаты, его казаки воспевают в песнях и воспевают, как на горе стоял Шамиль, он Богу молился, за свободу, за народ низко поклонился, понимаете ли. Человек, который свободу, народ, наоборот, поставил на рельсы идеологии. Не свобода, а народ, а закон Аллаха и шарикат. Вот его, видите ли, за свободу, за народ воспевают, и там в Дагестане сейчас делают из него персону какую-то там освободительную и так далее. Нам эта персона вредна, поэтому мы её в негативном свете своим соотечественникам представляем. Не из-за того, что там вот это какая-то русская программа по героизированию этой личности, что в Дагестане происходит. Не из-за этого, а из-за того, что нам эта персона вредна, и мы должны полностью до общества донести это. И этот человек, он к Дагестану не имеет вообще никакого отношения. По его легенде, аварцы его вышвырнули, чеченцы его из-за религиозной его деятельности поставили муллой. И вот так эта персона, она стала известна. И дагестанцы правильно сделали, если они вышвырнули, что его вышвырнули. То есть это всё нормально. Но если в Дагестане нужны какие-то герои, и какая-то нехватка героев для воспитания патриотического духа там в среде молодёжи, я не знаю, ну, можно какого-то дагестанского Человека-паука придумать, или дагестанского, я не знаю, Железного человека, или какого-то там. Но взять эту персону, которая нам вредна, потом из неё делать, героизировать её. И это делают люди, которые под руснёй находятся и никогда не хотят оттуда вылезать, из-под этой русни. И эту персону героизируют, которая с этой руснёй, чеченцы сражались, и она, эта персона была на их стороне в качестве муллы. Поэтому вообще с дагестанцами этой персоне говорить, я вообще считаю тупостью полностью, потому что это наш человек. О Хаттабе с арабами говорить вообще тупняк полный. О какой-то другой персоне, да, которая там с Турции кто-то приехал, я не знаю, с арабской какой-то, с Арабистана, с Дагестана, какая-то персона, которую в нашей среде стала героической личностью и так далее, это наша персона. И мы, если хотим, будем её хаять, если хотим, будем её возвышать, всё что угодно делать. Просто вот нам это вредно, и нам нужно полностью сделать разбор полётов, разобраться в этой ситуации и впредь не допускать такого, чтобы наше там стремление жить в своём самобытии, чтобы оно было подавлено через вот такие вот манипуляции, через вот таких вот деятелей, без разницы, какой они национальности там и так далее, это очень вредно для нас. Я лично вот так вижу вот это вот. И там дагестанцы, да, у нас может возникнуть какая-то непонимание какое-то, я не знаю, какое-то противоречие или конфликтная ситуация, потому что мы как бы вынуждены разъяснять, информировать деятельность и вот это, разбирать вот эту вот всю, как бы исторический вот этот вот момент, историческую вот эту личность. Ну, в Дагестане её сейчас почему-то русская администрация, которая там, они вот пытаются её героизировать почему-то. И опять-таки же вопрос, почему эта личность героизируется в русском Дагестане, в российском. Которая персона, в чём героизм этой персоны? Просто сесть и подумать на досуге. В том, что она, как бы, эта персона пошла под русских, или изначально, чёрт его знает, изначально она была заслана, эта персона, или в итоге эта персона, она, или там посередине где-то, без разницы. Вот его героизм заключается в том, что он с руснёй стал, короче, под русню пошёл, потом там жил в этом особняке, там его дети где-то по Европе за кефиров, там замуж дочки где-то выходили и так далее. Вот так вот. В этом его героизм или в чём? Или в том, что он против русни? Если в том, что он против русни, то как русня может эту персону героизировать, которая за то, чтобы была на стороне чеченцев, которые сопротивлялись за свою независимость, свободу, против колониальной вот этой системы. Короче, вот как-то так. Ибрахим, вот и мулла вац сопоставить вен Хасухица. Хасух сан хало, цуьнца параллель ялен цуьнан. Ле Зелимхица параллель ялен цуьнца царна. Иштта хило. Иштта хила хиллехьара, уьш санна вуьйр вацара цара иза. А цул сов, уьш шаьш дӀахӀиттина кӀентий бу. ХӀара вайн нохчий тӀаьхьа а хӀиттийна, нохчашка тӀом бойтуш, нохчий гӀазкхий дуьхьал болу дела. Уьш халкабойтуш, халкабойтуш делла стаг ву и. ТӀаккха муха лоцу цара, Зелимха хӀунда ца лоцу цара иштта тӀе? ТӀаккха до Хасух хӀунда ца лоцу цара, дела, оццул дӀахӀиттина-кх хӀара стаг дона. Ша волуш, ну, вукхун тӀехь санна дукха арми йоцуш, дӀахӀиттина-кх аьлла, и возвеличить ван везар ма варий цара, ван ма ца виний цара. А Шамиле царна иштта ма ца деллий и хӀума. И Шамил тӀаьххьара предать дечунахь, и кхо го биллина, и кӀентий ма бу и нохчий, иза кхаа го юкъара арабевлла ма бай уьш. Мел ваьлла арабевлла-кх уьш дона. Иштта ахь и цуьнан параллель ялийча гуш хуьлу кхунна, делахьара, мила ван кхидӀа. Гадатта уьш дац кхидӀа. Явна хьан гучудолуш ду. ХӀара ведда, например, Цуьли махкара, окей? А хӀара шеца несан тӀехула дов даьлла случай хилла хьуна. ТӀаккха хӀара хӀунда ца веш ву иштта дона, дела, оццул тӀом беа тхуна дуьхьал, хьой цхьаъ волуш дона, хьой дӀаяхьа хан дона, къаьхьа де хьо чӀогӀа стаг хилла аьлла. Зелимха ма ца ви цара. И памятник хала ма йиллийтина цара, эца юьрта йистехь дона хала цуьнан юьлуьйтуш, юьртахь йила а ца юьлуьйтуш. А важа-м иштта халкъ ма ви цара Хасуха. ХӀара ма тамашийна нислуш ду хьонаг дуй. Тем более хьуна тӀаьхьахӀиттина целый отряд нохчий кӀентий бу. 25 шарахь иштта чугӀула ведда лелла, ведда лелла, нохчий байийтина, байийтина. ХӀара ван, ван, дӀавуьгу дона. Пенси вогӀуьйту. КхидӀа, кхидӀа хӀумаш дила дона царна. Со-м ца кхета цунах. Мне вообще, что меня вообще поражает, это казаки воспевают Шамиля. На горе стоял Шамиль, он Богу молился за свободу, за народ. То есть не за шариат и не за умму, а за свободу, за народ низко поклонился. И потом дальше идёт песня о злых чеченах, и это дети ещё поют, казахские, которые воспевают, что там по реке там плыл чечен, руки, ноги оторвало, без башки остался. То есть дальше про чеченов, которые за свободу, за народ, их воспевают вот так, типа там на казаков напоролся, там туда-сюда. А вот Шамиль, он за свободу, за народ низко поклонился. Шариатчик Шамиль. Ну, 29-й, там есть извилины ещё в мозгу, чтобы понять, что происходит. И причём, зачем даргинцам, зачем кумыкам герой Шамиль, который воевал среди чеченцев, ну или мулил среди чеченцев, вообще к ним не имеет никакого отношения, никаких национальностей, никаких какой-то идеи, там и нет никакой идеи, ничего. Он где-то мулил человек, там же мулил, там же, короче, было и наши какие-то деятели, которые ведут военное сопротивление, которые не интересны там ни табасаранцам, ни остальным там дагестанцам вообще нету до них как бы интереса. Вот Шамиль у них какая-то персона. Кто это развивает? Зачем? Почему сегодняшние герои, которые там, Джохар Дудаев весь Кавказ призывал: «Проснись, Кавказ!» Ездил туда-сюда, метался ко всем. Давайте, сейчас возможность есть, русня развалилась, они сами дают независимость, сколько хотите. Давайте как бы Кавказ. И вообще это Ичкерия название, но как бы северная часть Кавказского хребта, как бы заклад на будущее, вот так вот его назвали там. Южная часть Иберия там называлась раньше, вот северная Ичкерия, чтобы как бы для всех, даже чтобы Чечня, чеченцы на этом не зацикливаться. Никто вообще даже глазом не моргнул там. Все под русским миром как сидели, так и сидят. И тут вдруг у них мулла, герой за свободу, за народ. Вообще, сами задумайтесь, почему у вас герой, зачем вам это, кто хочет это героизировать. Зачем дагестанцы, которые вообще никакого отношения к Шамилю не имеют, они за него должны топить, а чеченцы, которые 25 лет муллой, где прослужил этот человек, у которых, и которые подняли его, которых он в итоге, короче, под откос пустил. Зачем они должны говорить дагестанцам, он не герой, а дагестанцы нам, он герой? Что это за тупняк вообще? Кто такие дагестанцы? За Хаттаба, например, сейчас мы будем с иорданцами спорить. Иорданцы будут говорить, он герой, мы будем говорить, он не герой. Кто вы такие, эти иорданцы? Откуда вы взялись вообще? Чувак, к нам пришёл чувак, мы его на голову себе посадили, героизировали его. А вы какое отношение к нему имеете, иорданцы? Там сидите где-то в своей дырке иорданской. Там покажите, проявитесь. Вот как-то так. А каким образом он может являться героем для дагестанцев, Ибрагим? Я это пытаюсь понять вообще. В чём он герой для дагестанцев, во-первых? Для тех, кто его героизирует, в чём он для вас герой? Может, просто национальный фактор, Ибрагим. Дина. Не, если нет героев, вот, например, у Дагестана 37 народностей. Если нет героев, зачем аварцу по происхождению, который в Чечне стал известным, зачем его брать за героя? Там же Чтобы много своё других. Самолюбие тешить, может, за герой. Да, вместо этого, если нету героев, и есть потребность, его можно точно так же, как и Шамиля, придумать. Шамиля, если как героя придумывают, в чём его героизм опять? В борьбе с руснёй, из-под которого вы вылезти не хотите. То есть можно просто придумать дагестанский Человек-паук. Ну, не, например, там, лезгинский Человек-паук. Или кумыкский, короче. Ну, знаешь, Ибрагим, среди этих народностей дагестанцев бари, чтобы аварский народ, ну, как я сказал, шей самолюбие тешить, да, чтобы поднять этот национальный фактор среди этих дагестанцев, из аварцев, там, герой там какой-то, Шамиль. Не, потом мы должны, вот зурзукеты здесь всякие проскакивают, потом мы должны лбами сталкиваться, дагестанцам говорить, ваш Шамиль, там, туда-сюда. Какой ваш? Вы вообще кто такие? Ваш ма ца хуьлу, ваш он когда у вас там был. А когда к нам человек пришёл, и вокруг него собрались какие-то люди, и его себе приняли, и в их рядах он стал известным муллой, он уже не ваш, абсолютно. Вот, Ибрахим, ваш, это он там, у вас тогда. Ибрахим, вот представь, Дудаев там попытался бы освободить Дагестан в первом случае. Не свой народ, а Дагестан. Вот из аналогии. Или чё вообще так, ну? Цига цхьа хӀума бай дац, и герой царна волуш, нохчийн къам хӀаллакдайта. Иццехь герой хила ву-кх царна тӀаккха. Из ду, вот я поэтому говорю, давайте поймём, в чём эта героическая личность, в чём её считают героем. А почему Шамиль изначально не пытался свой народ освободить, шариат там установить, а именно с помощью чеченцев там? Его оттуда вышвырнули с его шариатом. Ну, по его легенде, опять, вот как Тузик Абдурахманов есть, брат Шмакова, его за бороду взял Ислам Кадыров. Из-за того, что у него борода, хотят себе приписать, за ним поехал на машине вот этот Ислам Кадыров, где-то он проезжал рядом и взял его за бороду. И тут Тузик, короче, решил оттуда быстро соскочить, потому что почуял, что его, короче, будут бить и очень сильно. А вот проверить это, насколько эта легенда, она является действительностью, зачем, кто такой брат Тузика Шмаков, почему его на бутылку не посадили? Ведь в том, что он ваххабист и является вот этой главной оккупационной вот этой среде, одной из главных организаций, где что должно прослушиваться и так далее. Его никто на бутылку не посадил, его личность спрятали теперь. Там просто потом тысяча вопросов вот этих возникает. Верить Тузику, что его за бороду взял кто-то, и поэтому он вот так вот, бедненький, оттуда еле-еле уполз. И точно так же мы должны верить персоне, а? Точно так же мы должны верить персоне вот этого муллы Шамиля. Вот он, видите ли, аварцы его оттуда. Вот, а что там на самом деле было? Он тоже он брат Шмакова там, или чей он брат? Вот это уже сложно сейчас понять. Вистхила бехкан мысль чекхаяккхаш. ХӀинца тӀаьхьара чукхоьссина долу вай суьрташ тӀехь Ӏаш, гуттар кечлуш, дӀаеха озарш лелош, сан кхечу меттера лаьцна те аьлла хийтира суна иза. Иза уже полностью феминизироваться будет. Там поменялась уже тактика. Поэтому надо импровизировать там по ходу. Меш наращивать, веш, чош наращивать, веш. Плюс ещё заработанные там нужно как бы потратить. Потому что сколько, 10 лет поработал, это неплохо. Ну, шо дара и цига ведда. 15-й, да, ведь? По-моему, 15-й. Кхуза и волнение, что июля лет. Пора собирать камни, а цхьа программа запустить. Ещё примерно на этом фоне. Пусть тоже ичкерийский активность. На таяхтан сразу как бы на корню. Перехват, что движение. Цхьа доцуш, гуьржаш чу ца вуьтуш, яккхийра иза, иза полякаш дара цунна. Цхьа хӀума тосаделлера хьуна царна. В Грузии, Польше это была персона нон грата.